paghurup kan mga huring tataramon ni Jesus duman sa krus. An sa iyang makuring pagtios, darakan sa iyang dakula asin labi-labing pagkamuot sa katawuhan. An enot na tataramon ni Jesus, Ama, patawada sinda, huli taday ninda aram an sindang ginigibo, natatauanin pagurup-hurup ni Reverend Father Jose Baranda Jr. An kabuahan kang kinakban. The irony of the world. Pagbakasyon, nagduduman po ako sa Manila
lalong-lalo na kang day pang moldig di sa Legazpi. Sa pagpalipot-lipot, ngunyan, sarong aldaw, kan pauli na ako digdi sa Bicol, yaon pa kayo sa Alimol, an parada kan bus, so terminal kan bus, ngunyan baga na sa PTEX na sa Paranaque. Sabi ko sa kuyang primo, niya ko primo, ihatod mo daw niya ako sa istasyon kan bus, day niya ako tataw digdi sa Manila, baka niya ko makuha mo ako sa istasyon kan radyo o istasyon kan TV, tanawara si Pader. Sabi sa kuya, Pader, dahil ka na ngaya may hatod sa istasyon ngaya kang basta, dakulo na ngaya akong absent, ihatod ta ka na sa ngaya, Pader, sa istasyon kan train. Dumangko sa nanaaraman, ang apod pa lang kang istasyon kan train sa Manila, MRT, pakasakay ko. Digdingani ang train sa Legazpi, gusto ko man magsakay dyan, taday pa po ako nakasakay, pasiring sa Naga, baluong ko man ang mga nuaren. Ngunyan, dyan palan sa MRT pigsasabi ninda, day ka man makatukaw, tasurusuan, yun man ang ginibo ko, nakipagsusuan man ako. Nagtitindog sana, ngunyan, habang nagtitindog ako, may gurang, na nagtitindog man, sampang may aki, pigmasdan ko sa nasuaki kung ano ang gibuhon, aw tasuaki, iyo man ang pigibo, pigmasdan man kaming dua, hanggang sabi kang aki, Lolo, dito ka na po maupo sa aking inuupuan. Sugurang, dahil pagduwa-duwa, tuminukaw duman sa pig-offer kang aki. Hanggang sabi giraray kang aki duman sa gurang, Lolo, may sinabi ka ba? Sabi kang gurang, wala naman akong sinabi sa iyo, iho. Simbag giraray kang aki, kala ko kasi, nag-thank you ka. Ngirit ako ta, baliktad na palan ang kinaban, imbis sugurang ang magturo sa aki, aw taso aki nangunyan ang nagtuturo sa mga gurang. Enot iyan na irony, kan kinaban ngunyan. So aki na nagtuturo, imbis sumagurang ang nagtuturo sa aki. Bako sana po yan. Uso po ngunyan ang mga ayam, mga may breed, kuntudo, di fried chicken pa. Kuntudo, tigbabakalam pa talaga ki diaper, vitamins. Kuntudo, may funeral pa. Kuntudo, grabe ang pagrespeto asin paggalang sa mga hayop. An irony, sa tawo, day ng pakiaram. Day na kita tatao magtabang. So ayam, nababahog, pero so katabang, day nga ni pigpapakaon. So ayam, pigpapacheck upan sa veterinarian, pero so pamangkin, day nga ni natawang ki vitamins. Irony, kambuhay. Mga tugang, digdi sa albay, nagpapara reklamo kita. Grabe ang baha, nagpaparakusog ang bagyo, nagpaparatuga ang bulkan. Nata, paano po pig-aabuso ta ang kapalibutan? Ilingunin do, nata tadakulon ang baha digdi sa tuya. So mga tultul na agihan ko ta kan tubig, pigparawaragas dahil kang kwari. O pirangon yan ang mga barangay na pigbabaraha na dahil ta rinaraot na sa mga gali. Maski sa ina nagsusuruksok ang mga tubig. Kaya baha na sa Legazpi. Baha na maski sa inka. Tagrabi ang kwari digdi sa tuya sa albay. Kabuahan kang kinakban. Nagpaparakusog ang bagyo, kita mismo, sulok digdi, sulok duman, pwede man kuta na ilubong,
pwede man ko ta nagibuho na compost pit, abuno. No di, ang gusto ta sumalinig, kaya pakasigid, imbis na ikaagyan sa may puon kan Indian Mingo, susuluon. Yan, kusog ang init. Kaya minahi daw kita. Iba na ngayang niya na init. Nata, dahil tigpara abuso taman sa nasabi ni Obispo Kiambao, padusang balik kan pag-abuso ta sa orasyo imperata, kabuahan kan tawo. Bako sa na po yan. High-tech na ngunyan ang kinaban. So, kaitong panahon na I love you, chup-chup, na mensahe kisarong babayi sa sayang ilusyon sa lalaki, ngunyan, ang I love you, chup-chup naan, kung iabot kaitong panahon sa Korea, sarong simana, ngunyan, seconds, nariresibi na ang I love you, chup-chup. Kung kaitong panahon, dipisilon an mag-abroad, ngunyan madali, ta may Facebook na, may messenger na, nahihiling muna, advance na ang teknolohiya. But despite kang advancement kang teknolohiya, advancement kang komunikasyon kan tao, pero grabe ang iriwal. Dahil na nagkakasi na rabutan. Actualmente, dahil man talaga nag-iristoryahan. Mala nga ni, ang bisang ngunyan, kaito, dudulukon mo ang gurang mabisa. Ngunyan, harayoon, lo, pabisa, garibaga. Wireless na ngunyan ang pagbisa. Pay, bisa. Baliktad na ang kinakban. Bago magkraon, mapangoros. Dahil ka nga ni pwede magkaon na hubak, half naked ka. Dahil ka nga ni pwede magkaon na bitis mo na kataas. Grabe ang paggalang sa pagkaon. O ngunyan, bago magkaon, imbis magpangoros, daw sa cellphone, picturean ta mo na ang pagkaon, ipusta sa Facebook, mapamanali kita, na masiramon ang pagkakaon ta. Baliktad na talaga ang kinakban. Kaito, ang nasa payukang ulunan, Santo Rosario. Ngunyan, hilinga, kung anong nasa payong ngunyan kang ulunan nindo, cellphone. Baliktad na talaga ang kinakban. Kaitong panahon mga tugang, magsimbag ka sana sa magurang mo. Dila mo sanang daing labod. O ngunyan, ang magurang pag nagtataram, hurulwa pa ang mata mo, dahil ka nadadangugong kang aki mo, taday nangunya ng paggalang sa magurang. Mala nga ni, pigpapalayas pa ang magurang sa harong niya mismo. Baliktad na talaga ang kinakban. Mga tugang, dakulo na po ang kasalan kang kinakban. Na dayta na aram, ang basic kang kinakban. Dayta nakita nakukontento kung ano ang yaon. Dayta na aram ang tunay na nagpapaugma sa to. Ang kinakban, luway-luway, na nagtatalikod sa Diyos. Ang kinakban, nawawara na ang pig-apod na sense of God. Kaya sa enot na tataramon ngunyan,
kan ultimong tataramon kan Dios. Ama, patawada sinda. Tadain da aram an sa indang ginigibo. Iyuman ngunyan ini an pangadji ta sa satuyang Dios. Napatawadon kita kan satuyang pagkakasala. Patawadon an kinakban, kang kabuahan kang kinakban. Na nawawara na ang tawo sa dalan, pasiring sa Diyos. Na nawawara na ang pagiging makadiyos kan tawo. Ama, patawada po kami kang samuyang mga pagkakasala. Taday minaaram ang direksyon, ang nagtataong buhay, ang katotoohan kang samong buhay. Ama, patawada kami, taday miaram ang samuyang ginigibo. Maluhod po kita sa pagpangadji, sa paghagad nin tawad sa mahal na Diyos. Ama, samuya kang inuumaw asin pinapasalamatan sa mga biyaya asin bendisyon na pinapadara mo sa samuya sa oral daw. Nagkasala kami, Ama, sa saimo, lalong-lalo na sa samuyang mga kasalan, sa samuyang mga kasumbikalan, sa samuyang pagpasipara, kan mga karahayan, kang samuyang buhay. Tawi kami kagurang nanin direksyon na maaraman mi ang purpose kan buhay mi, ang kahulugang kang buhay mi, asing lalong-lalo na ang katotoohan kan buhay mi. Ining primero kagurangnan nasuriyaw kang sa imong aki bago ipako sa krus. Napatawadon kaming mga tao kang samong mga kasalan, taday miaram ang samong mga ginigibo. Iyo pa manggiraray kagurangnan ang samuyang pangadji na masabutan mo kami, na akuon kami, kang samuyang mga kaluyahan, kakagulapusan, asin mga kabuahan. Inigabo sinahagad mi, sa ngaran ni Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Sa ngaran kan Ama, asing kan Aki, patin kan Espiritu Santo. Amen. Matuka po.
Ani kaduang tataramon, ngunyan man sana, may bakasako sa paraiso. Natatawanin paghurup-hurup ni Reverend Father Alan Apuli. Magayon po mga tugang na ang tradisyon na ini kan sa tuyang simbahan na paghurup-hurup kan na ultimong tataramon kan sa tuyang kagurangnan habang po siya nakabitay duman sa mahal na krus. Ta pag alas 3, siya po mauut siyan. Arugman kan eksperyensya umana, eksperyensya nin tao, an mga ultimo po natataramon nin sarong tawong maghihingag danon, tinutungkusan po kay puhan dangugon asin na kay buhan po na utubon. May mga tugon-tugon naan mga magagadano na importantihon. Arog baga kung sisay mamanakan plancha or kaya kung sisay mamanakan surod sa remembrance na itatao. Kaya kay puhan dangugon po mga tugang an mga ultimong tataramon kan sarong tawong mahihingagdanon. Iyan po mga tugang si Jesucristo, duman sa mahal na krus, saro sa mga tataramon na sa iya po na ipinaga sambit duman, sarong invitasyon sa sarong persona na nagmidbid kan sa iyang kamugtakan kang kadaihan, nagpakumbaba, imbis na magtuya-tuya sa iya nakataning, naghagad nin tabang. Asin naghagad po nin kapatawaran. Nagbidbid kan sa iyang kamugtakan, entonces, binayayaan nin sa tuyang kagurangnan. Nin saro pa sana po mga tugang na panuga, pero panuga na siyerto na.
Ngunyan man sana, makakaiba ka sako sa paraiso. Mga tugang, ining narrative na ini na si Kristo binitay o pinako kaibanan nin parakasala. Ini po, sinambit na kang enot ni Propeta Isaías na nasurat po sa Kapitulo 53, versikulo 9 asin na 12, na kung saan sabi sana, they give him a grave with the wicked, sabi ni Propeta Isaías. Ini ang mangyayari sa Mesiyas na maabot. Kaibanan po mga tug. And then, so tulo po mga so apat na nagsurat kan agi-agi ni Yesu Kristo, consistent po sinda. Si San Mateo, si San Marcos, si San Lucas, asin si San Juan, na si Yesu Kristo kang pinako duman sa krus, may kaibahan siya na duwang kriminal. Pinako siya, saro sa iyang wala, saro sa iyang tuo. Tanganing mautob so propesiya, na dawa nga ni mayo sa ning kasalan, alagad po mga tugang siya, ikinabaing sa sarong parakasala. Taigwan na kaitunin propesiya, na ini na Mesiyas na maabot, na tagapagligtas, ikukonsiderar na saro man na kriminal. So kautuban kain mga tugang nangyari na si Yesu Kristo ang Mesiyas na iyo ang kapanuan kang propesiya, totoo man ang God, kan siya hinatulan na kagdanon, igwaman siya ning kasabay na duwang kriminal. Saro sa wala, saro sa tuo. Pero po mga tugang, dayman po pinagsambit talaga sa pangaran kan duwa. As in, dayman talaga pinagsambit kan apat na ibanghilista na konsisay duman po mga tugang sunagtuya-tuya kay Jesu Kristo. As in, konsisay, sinambit sana, saro ngaya duman, saro sa senda. Pero, may naaraman man po kita, as in, so ibang ganit nagkanta naman na, ang pangaran da po mga tugang kanduwang ito, si Dimas, asin si Histas. Salamat po mga tugang sa kang enot, kang nyao naman ining mga libro ni San Juan, San Lucas, San Mateo, asin San Marcos, may outside na literature po kan sa tuyang simbahan na inaapod na mga apocryphal writings, mga surat po sinda mga tugang na bakong canonized, bakong official, na nagsaad talaga kan agi-agi ni Kristo. Kundi nagsurat man, duman po mga tugang kinua sa pangaran kan duwa, na si Dimas asin si Histas. So, Gospel of Nicodemus, ang apocryphal book na ini. So, salamat yan. So, pinagagamit na yan po mga tugang, although dahil man kita nag-claim na official ito ang pangaran. Pero dahil naman kamo pwede magpangaran na, baka pangaranan din doon so duwang ngayaong nakabitay duman. Susaro ngaya si arthritis, boda susaro si high blood. O dahil man kamo kan magapangaranta, may copyright, may nainot na tabi sa indo. Respetuho na nindo ito. Anyway, sabi po mga tugang kan apocryphal writing na ini, si Histas da po, ito sunagtuya-tuya kay Yesu Kristo, nasa wala. So, nasa tuo, so mga naghagad nin tawad, asin siya, so pinagtugaan nin sa tuyang kagurangnan. Ngunyan ba sana, makakaiba ka sa kuya sa paraiso. Ini mga tugang na duwa na kriminal na ini, sila nagbalo man talaga kan buhay na maghanap nin kapanuan, maghanap kan mga kasimbagan nin buhay, nagtrabaho, nagbalo sinda, arog man niya to po mga tugang, nagbaralo man kita habang nabubuhay kita,
naghahanap kita kan mapapaugma sa satuya. Naghahanap kita po na magtatao nin kapanuan kan sa tuyang mga inspiration, kan sa tuyang mga pangaturugan. Nag-isperso po kita mga tugang. Sinda nagre-representar kan agi-agi nin tawo. Nasala, nagbutwa. Nasala, nabutwa. Sa kahuri-huri po mga tugang, may last chance na kuta. So sa wala, dai na nagbutwa. Padagos duman sa iyang pagkasala. Kung ni ka ngaya ang Diyos, talaga, linigtas mo sa sadiri, iligtas mo ang sa imong sadiri, asin damayaman kami. Gusto pang idamay si Kristo sa kasalaan niya. Alagad po mga tugang, susaro, na nakamalis siya. Girong ngaya usala inintigigibo ko. Namuklat po mga tugang sa iyang kamugtakan. Namuklat, giro, nagpaparasuwail ako sa magurang ko. Namuklat, gede ngayon ni pwede. Or, namuklat siya po mga tugang, giro sa laini, pero may akong late sa trabaho, pero ang kinsinas katapusan ko, kompleto. Namuklat siya. Or kaya po mga tugang, susaro na agom na lalaki, binayaan so aki niya, namuklat. Aw, giro na didipisilan si Mrs. Duman, oh. Balik ako. Namuklat. Nagmidbid mga tugang, hiniling niya supandok ni Jesu Kristo. Paano po mga tugang ninlugad? Entonces, sa totoo lang nga po mga tugang, aram nindo, binitay si Jesu Kristo sa krus mga tugang, warang bado. Sabi mga tugang sa Salmo, Kapitulo 22, versikulo 18, ini ang magiging kapaladan kan Mesiyas na maabot. Subado niya po mga tugang, hahaliun sa iya. Iyon nga niyang nangyari. Kampi na ko si Jesu Kristo, binaranga. So sa iya po mga tugang na gubing. Binaranga so sa iyang gubing. Si San Juan, very concrete po mga tugang, pinagbanga sa apat. Pero ngaya, so undergarment, pinagripahan, entonces mga tugang, hubang plus, sipunin doon yan, 33 anyos po mga tugang nakabitan. Although sa iba, debate, dahil man ngaya, tinadaan man ngaya. Pero mga tugang sabi ko, theologically speaking, Jesus Christ was stripped with all His clothing. Sabi ni San Juan, pinagripahan ngayon so undergarments niya. Iya so pinagripahan. Subado, outer, pinagbaranga sa apat. Pero, seamless. Daing ngaya na daing ngayang gisi so sa iyang undergarment. Ito so pinagripahan kan mga apostoles. Nahiling mga tugang, kaining saro na kriminal. Huyan. So lugad kan Mesiyas. Sarok duman na lugad, hali sa iya. Naghagad siya nin tawad, kagurang nan, iyan na sarong lugad mo, hali iyan sa sakuya. Patawadan man ako, kung ako nakakulog sa imo. Ulo ni mga tugang na or istoryahan kan duwang kriminal asin ni Jesu Kristo. Ang nag-record lang kay ni po mga tugang, si San Lucas. So iba po na mga ibanghilista, dahil po, consistent lang sinda na si Jesu Kristo ipinako may kaibanan na parakasala, may kaibanan na kriminal. Pero si San Lucas lang ang nagsambit na igwa nin istoryahan. So saro sa sainda, nagtuya-tuya. So saro sa sainda, naghagad nin tawad, asin iyo ang tinauan ning kaguranan kan panuga. Nangunyan man sana, dahil ta ika nagmidbid kan sa imong kamugtakan, asin ika manhuli kan sa imong kapakumbabaan, nagahagad kanin tawad, maiba kangunyan sako sa paraiso. Mga tugang, ining pangako, ining tuga nin sa tuyang kagurangnan, igwa po ni inaapod na eschatological element. Ano ang buot sabihon kay ni? Di ba po kamo mga tugang,
Padagos man kamo siging attender kan mga selebrasyones sa Semana Santa, padagos na naghahagad nin tabang, or kaya padagos na nagtataon nin tabang, naghihinguman, nagsasakripisyo kamo sa pamilya, sa trabaho, grabing pagpasensya na ginibo na nindo. Minsan nakakamati man kamo mga tugang, nyata ako kagurang nan nagsasakit na siring. In spite sa sakuyang ginigibong karahayan, naglilingkod man ako sa simbahan, naging dayupot ako sa sakuyang pamilya, nyata mga tugang o kagurang nan, may kulang? May kulang? Nyata tinawan mo ako nin cancer. Nyata dahi pa ako ngunya napupromote, permiman ako nagnunubina. Yaon, may kadaihan. Mga tugang, masabutan niya to na ang panuga ni Jesucristo. Igo po mga tugang nin inaapod na eschatological aspect kan sa tuya po na mga pinagsasabuhay. Even the liturgy, ang pagsilibran niya to kad misteryo Pascual nin sa tuyang kagurangnan. Yes, gigibo niya tong presente sa ngunyan sunangyari 2,000 anyos sana ang nakalipas. Gigibuon niya tong presente. Ngunyan po mga tugang pagsamba kang krus. Yes, ngunyan si Kristo po mga tugang nagadan, Biyernes. Kaya nga ni so mga magurang taga ito, daygo na mga magkarigos ta Biyernes. Pero sana nagkarigos ka mo ha. Kunya na. Anyway. Pero sa debosyon naman paano ito po mga tugang. Ngunyan ano. Pero po mga tugang, ang kapanuang kaan is leading to the future place. Iyo po mga tugang, ang kahadean nin mahal na Diyos. Ang paraiso na sinasabi nin sa tuyang kagurangnan. Kaya po mga tugang, please, dahil kita madisganar kung ano man ang inaagihan niya to sa buhay. Padagos po mga tugang maghanap. Padagos po mga tugang mangarap. Padagos po mga tugang maglingkod. Padagos po mga tugang maghinguwa na maging marhay asin tultol nin tawo. Kung nasala, dahil man po mga tugang maraot na later on magbakli, na magliwat kan sa tuyang diskarte sa buhay. Pwede man po mga tugang kung nyaon sa kasalan, pasiring duman mga tugang sa kamarayan. Ini ang ginibo kaini nasaro na kriminal na nag-ako kampanuga nin sa tuyang kagurangnan. Ngunyan man sana, makakaiba ka sa paraiso. Maluhod po kita mga tugang, asin hagadon niya to ang tabang nin kagurangnan. Diyos amang makakamhal, kami ginibo mo para sa saimo. Kami pinadaramo sa kinaabana ini. Nakakamate nin manlain-lain na mga agi-agi sa buhay. Ang iba marhay, ang iba kadipisilan. Alagad kagurangnan, namamati mi. Lan sa imong kamot, dayaday asin padagos na naghihiro sa samuyang buhay. Kung kami man kagurangnan, nagkukulang, patawad. Kung kami man kagurangnan, dai nakakagirumdom, paggirumduma. Kung kami kagurangnan, nasa kaugmahan, ipag-ugma mo. Alagad kagurangnan, sa ngapit na panahon, pagkatapos kaining samuyang pagkabuhay, napano man kami nin paglaom, na magkaigwaning katuninongan na sin katiwasayan, mangyari man lugod sa samuya, an sa imong tataramon, nangunyan man sana, makakaiba ka sako sa paraiso. Ininagad mi sa ngaran ni Kristo sa mong kagurangnan, sa ngaran ka nama, Aki Espiritu Santo,
Ani katulong tataramon, babayi, uya an sa imong aki, aki, uya an sa imong ina. Natataawanin pagurup-hurup ni Seminarian Carl Angelo Luminario. This is the seven last words of Jesus in the cross. In this statement, Jesus is addressing his mother
and his disciple John, who were standing near in his cross. Jesus, looking down from the cross, was still filled concern of his son. Despite of his excruciating physical agony, Jesus was very concerned about his mother and the pain she was expressing. With his thought on Mary's future and security and protection, Jesus entrusted her into the care of John, his beloved disciple. Nagigirumduman ko didi mga tugang, kan ako bago maglaog sa seminaryo, saro sa mapagalo na pakihurunan ka ito si mama. Hulita, saro sa rason ata na yata da inya ako tigpapayagan, iyo ini na mapaparayo ako sa iya. Pero sa pagpumirit ko, halauwigo na panahon ako nagpirit sa iya na ako payagan na maglaog sa seminaryo. O di, pakatapos ko kan senior high, pinayagan ako ni mama. Saro sa pinaka maugma ata yato sa ko na aldaw na payagan ako maglaog sa seminaryo. Kan ako ihatod na ni mama sa seminaryo, saro sa namatian ko kaidto, iyo so kamunduan niya, kamunduan ta hulian sa iyang aki, mapaparayo sa iyang atubang. Asin, kaito, grabe man so namamatian kong kamunduan sa kong puso, hulita ako, daiman sa pag ano po, ranihon talaga ako ki mama. Saro sa pinaka ano kan puso ko si mama. Kan ako nasa seminaryo kaidto, every time nagpuo ng formation kaidto ko sa pre-college, hulita tapos po ako kan senior high, bago po mag-abot sa major seminary, kaipuhan po mag-undergo nga na ining 1-year formation for pre-college. Kaito, nagpuo ng formation, hanggang sa matapos kaito, ang puso ko, ang hinahanap, si mama. Dakulao na paghurup-hurup kaito, kung ipapadagos ko ba ang formation na ito, grabe ang kamunduan na maparayo sa sarong ina. Ang ginibo ko kaito, duman ako sa chapel, ulita ang chapel na muya, haranion man lang po sa dorm na mo. Kaya, sarong lakad mo po, uyan ka na sa pintuan kan chapel. Kaito, napaghurup-hurupan ko, ano daw kung kaistoryahon ko ang mahal na Diyos about didi sa namamatian ko. Kan mga nakaaging panahon, pinaghurup-hurupan ko na itinaos ako nin mahal na Diyos, sarong regalo nin bukasyon, itiniwala sa ko kan mahal na Diyos. Dumanahiling ko na arog kan mahal na Diyos, nagtitiwala siya, iyo man dapat ang gibuhon ko. Itiniwala ko kaito si mama sa kong mga harani sa puso, kumbaga mga sa diring tao ko, si mama po kaito, ang kaibahan niya naman lang po sa harong is so tugang ko na bunso asin sarong babae. And very worried ako kaidto an harong namuya, every time na may bagyo na makusugon, tigbabaha po,
amo man po yato ang very worried ko. Yata, very worried ako kay mama. Huli ta, sabihon ta ng, ako na po ang nagatindog na bilang subang. Huli ta ang sakuyang ama, nagpanaw naman po, ako pa po grade 4. Pero dai po yato sako naging ulang para magpadagos. Arog ni Jesus, siya nagbaklay ki krus. Dawa wara si San Jose. Kaidto po kan nag-aano na si Kristo. Wara naman po kaidto si San Jose. Wara na si Maria madudulukan. Wara nang maga-comfort sa iya. Yata ko ini mga tugang na naistorya sa Indo. Hulita, saro sa itinatao kaining ikatulong tataramon ang pagtiwala. Saro sa kagayunan kan pagkakaigwang tiwala, iyo ini ang nagdadara sa tuya sa mga na magkaigwa ki pagpapakumbaba sa sadiri. Na kung sain, inaako niya to na kita, may mga bagay na daita man kaya gibuhon, may mga kaluyahan man kita. The most important thing associated with admitting our mistakes and our weakness is that it shows our self-awareness. It makes us appear as trustworthy individuals and puts us in position to gain respect from others. Ang pagkakaigwanin pagpapakumbaba asin tiwala, iyo ang minagiya sa to sa pagkakaigwanin tuninong asin magayon na pamilya asin komunidad. Arog ni Kristo na nagpakumbaba na idusay an sa iyang buhay. Nagpapako siya sa krus para iligtas kita sa kasaalan. Asin siring man ki Maria na sarong simpleng babaye na inako ang responsibilidad kan pagiging ina nin mahal na Diyos. Sabi duman sa Annunciation, si Maria nagpakumbaba. Siya binalitaan kan sarong anghel na si Gabriel na siya maghihinalang nin tao sa kapangyarihan kan Espiritu Santo. Duman, mahihiling niya to kung gaano nagtiwala si Maria, dai nagduwa-duwang isip. Nagsabi siya tulos, "Behold, the handmaid of the Lord, be it done to me according to thy word." She said, yes, fiat, na maging ina kan sa tong paratubos, maging saro sa pagligtas, maging kaibahan ni Kristo. Magayunon mga tugang paghurup-hurupan niya to ining tataramon. Ngunya na si Mana Santa. Haputuntaan sa tong mga sadiri. Tatao ba kita magtiwala sa mahal na Diyos? Handa ba kitang idusay an sa tong buong puso sa mahal na Diyos? Asin, handa ba kita na magsunod sa kagurangnan, kaibahan si Santa Maria, ina ni Kristo? Sa giraray mga tugang, tiwala asin pagpapakumbaba, maluhod po ang gabos. Kagurangnan, minadulok kami sa imo
Natabangi kami manood magtiwala sa samong kapwa asin tukdoi kami na itao na muya ang samong buong puso na pagtitiwala sa imo. Asin tukdoi man kami na kami magsunod sa imong mga tataramon, kaibahan sa imong ina, si Santa Maria. Amen. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Diyos ko, ta daw ta pinabayaan mo ako. My God, why have you forsaken me? Mga tugang, iyo ini ani kaapat sa 7 huring tataramon kan sa tuyang kagurangnan na si Jesu Kristo,
duman sa krus bago siya mautsan. Mga tugang, magayunon na paghurup-hurupan kunata si Jesus na sarong Dios nag-agrangay, nagaribaga, pinabayaan siya kan sa iyang ama sa langit, sa tahaw kan sa iyang labi-labing pagsakit. Sa sakuyang paghurup-hurup, tiglaog ko ining tataramo na ini, bako sana sa personal na konteksto, alagad, pati man sa konteksto, kan pangapodan kan sa tuyang namumutan na Santo Papa Francisco, an synodality. An sarabay na paglakaw, kan gabos na miyembros kan simbahan, an orden, asinan laiko, sa pag-utob kan misyon na itiniwala ni Kristo sa lambang binunyagang Kristiyano. An pagharubay kan marhay na bareta nin kaligtasan. Asin siring man sa presenteng tema kan sa tuyang diocese, ang Year of Participation, sa pag-andam niyato sa selebrasyon kan Diamond Jubilee kan sa tuya man sanang diocese. Mga tugang, kan ako aki pa, yaon sa elementarya, day ko masabutan kung nata si Jesus nagtaram kan mga tataramon na ini. Diyos ko, ta daw ta pinabayaan mo ako. Alagad, dakulang salamat sa mga mahihigos na katikista asin kapadean sa paluway-luway na pagpapasabot kan bagay na ini sa sakuya. Ipinasabot ninda na si Jesus totoong Diyos asin totoong tao. Jesus is 100% divine and 100% human. Susog sa katukduan kan sa tuyang inang simbahan. Mababasa asin madadangog tapo ini mga tugang sa Nicene Creed. Sinasabi duman, totoong Diyos, nagikan sa totoong Diyos, asin nanilaman, huli ka ni Espiritu Santo, ki Virhen Maria, asin nani tawo. Totoong Diyos, na nani tawo. Asin ka na ko po maglaog sa seminaryo, nadagdagan po ang sakuyang pakasabot sa katukduan na ini. Si Jesus bilang totoong Diyos, buot sabihon, day siya nilalang. An sa iyang pagka-Diyos, day ginibo. Siya Diyos, bago pa kan paglalang kan kinaaba na ini. Day siya nin kapinunan, dainin katapusan, urog na makapangyarihan, asin siring man, saro sa Ama, asin sa Espiritu Santo. Bilang Diyos, si Jesus, all-knowing, aram an gabos, all-powerful, makapangyarihan, dainin imposible sa iya, ninhulita siya, totoong Diyos. Asin, omnipresent or all-present, presente sa bilog na kinaban, dainin not bounded by time and space. Asin si Jesus, bilang totoong tao, buot sabihon, siya tunay na naging tao, siring sa satuya. Nanilaman ki Virhen Maria sa kapangyarihan kan Espiritu Santo. Nagkaigwanin laman, buhok, tulang, dugo, emosyon, nag-olok na ugma, nagtangis, kan sa iyang barkadang si Lazaro nagadan. Asin ko nano pa po ang nahihiling niyato sa satuyang mga sadiri,
nagin siring man po siya kaiyan. Apwera sana sa kasalan. Day po nagkasala si Jesus, siring sa tawo. Nata po tatigihiras ko ining bagay na ini mga tugang. Ninhulita, iyo po ini ang kasimbagan kung nata si Jesus, nagkurahaw duman sa krus, Diyos ko, ta daw ta pinabayaan mo ako. Ang nagkurahaw duman sa krus, iyo sa pagiging tawo ni Jesus. Bilang tawo na igwanin laman asin dugo, nakamate asin naka-eksperyensya siya nin makuring pagsakit, kadipisilan, kahurasahan, asin nag-agrangay. Manlain-lain an sa iyang inagihan, mga pantuya-tuya, mga pangmumuda, mga pangkukulob, kung sa inahiling niya to na siya nagdugo, na naeksperyensyahan maning sarong tawo. Asin bilang sarong tawo, natural an mag-agrangay, espesyalmente kung ini minahampang nin labi-labing pagsakit asin kadipisilan. Siring man kaini mga tugang ang sakuyang namatean. May mga pagkakataon na ginigibo ko man ini. Minaagrangay ako sa kagurangnan, lalo kung minahampang ako nin kadipisilan, siring na sana sa bukasyon na sakuyang padagos na tigsisimbagan. Minsan, yaon ang sakuyang pagsabi sa kagurangnan, pag-agrangay sa kagurangnan, Diyos ko, nata daw, takaypuhan ko maeksperiensyahan ang mga bagay na ini, ining mga pagbalo na ini, gusto ko man sanang magsunod sa imo. Alagad mga tugang sa sakuyang pagsilensyo, nakamati ako nin labi-labing supog, ninhuli ta ining mga kadipisilan, mga pagbalo na sakuyang tigaagihan, day pa lamang sa realidad, kan inagihan na pagsakit ni Jesus, duman sa krus. Sa tataramon man na ini, ipinahiling ni Jesus sa tuya na sa tahaw kan manlain-lain na kadipisilan sa buhay na igwa kita, yaon ang Diyos na pwede niya tong apudan, maagrangayan, asin mahagada nin tabang. Aram ta na ining pagsakit ni Kristo, day man natatapos dyan sa krus. Alagad natatapos ini sa pagkabuhay liwat. Ninhulita, nagkuyog siya sa kabutan kan sa iyang ama sa langit. Minsan mga tugang, day man tulos minasimbag ang Diyos sa mga inagrangay ta. Bako dahil ta, day niya kita namumutan, o day siyang pakilabot sa satuya, kundi ang mahal na Diyos, tinutukduan kita na magdepende sa iya. Siring man, tinutukduan kita na manood, na magluhod, asin magtangis sa pagpamibi. Lalo na kung nakakalingaw na kita, nakaipuhan taan sa iyang tabang asin grasya. God knows what is best for each one of us. Aram niya kung ano ang makakarahay sa satuya. Dawa nga ni minsan, sa paagi kan mga pagbalo, asin kasakitan, nakaipuhan niya to pag-agihan o hampangon. Ngunyan, in connection po duman sa synodality as in year of participation, ining tataramon na ini, nagpapagirumdom sa sakuya, asin sa satuya gabos, na si Jesus, padagos na naglalakaw kay bahan niya to sa paagi kan banal na Eukaristiya. Day niya man kita pinabayaan. Si Jesus,
ibinabaan sa iyang sadiri, nagpakadai, nagrani, asin nagpartisipar sa katawuhan, apwera sana sa kasalan. Magayunon nin hulita, ipinahiling ni Jesus kung ano ang tunay na synodality, paglakaw nin sarabay, asin partisipasyon. Kayto, ang simbahan, hierarchical in structure. Kung nahiling po nindo ang imahe nin sarong pyramid, siring po kayan ang structure kang simbahan. But sabihon, igwang nasa taas, igwang nasa baba. Yaon ang Santo Papa, pababa sa kardinal, obispo, kapadean, diakono, mga reliyoso, asin ang makaherak, ang pinakahuri, iyo ang laiko. Day nakakasabay ang laiko, duman sa mga yaon sa itaas. Ngunyan, ang pangapodan sa synodality, nakita sararo, sarabay, na maglakaw. Dainin na eenot, dainin na huhuri. Asin magayunon mga tugang, ang ginamit na tataramon. Sarabay na maglakaw. Ninhulita, kung ang ginamit, sarabay na maglakbay, pwedeng sarabay kitang naglalakbay, alagad manlain-lain ang paagi kan sa tuyang paglakbay. Pwedeng so iba naglalakaw, so iba igwanin kotse, so iba nasa eroplano, o so iba tinatabangan. Sarabay na maglakaw. Siring kan si Jesus, sinabayan sa paglakaw so sa iyang duwang disipulos sa dalan pasiring sa Emmaus, hali sa Jerusalem. Si Jesus nagpahiling nin ehemplo sa bagay na ini. Dawa na ngani siya sarong totoong Diyos, piniling magtios nin manlain-lain na pambabastos, panduduhagi, pangraratak nin dignidad, pinili niyang magpakasakit, dawa na ngani day siya nin kasalan, tangani sa nang ipahiling, asin ipamati sa satuya, nayaon siya, kahibahan niyato siya, kasabay niyato sa paglakaw sa satuyang buhay. Na kung kita nagsasakit, siya man nagsakit. Kung kita nagmumundo, siya man nagmundo. Kung kita nagtatangis, siya man nagtangis. Mga tugang, ang satuyang kagurangnan na si Jesucristo, padagos na minaagrangay, bako sa nasasakuya, alagad sa satuya gabos, na kita magpartisipar sa misyon nin pagliligtas sa katawuhan. Siring na sana po sa famosong tataramon, it takes two to tango. Jesus cannot save us without us. He needs our participation. He needs our yes. Dipisil mga tugang sa parte ni Jesus na gusto kitang iligtas, alagad day po kita nagpapartisipar. Bako sa nasa tataramon, alagad kay puhan na mahiling sa satuyang mga gibo, asin gawi-gawi sa rualdaw. Ninhuli po, kung di kita magpapartisipar, day po nin saysay ang pagpapakasakit, asin pag-agrangay ni Kristo duman sa krus. Kung kita mismo ang minapili na magrayo sa iya. Kita mismo ang minasayuma sa pagkamuot asin pagkaherak na itinatao niya sa satuya. Siring man po, ang inagrangay na ini ni Jesus, inagrangay niya sa lambang saro sa satuya. Ninhuli sa kawaran nin hustisya sa kinaban. Kawaranin pagkamuot sa lawog ning pamilya,
so syudad asinasyon. Kawaranin pagpatinawad-tawadan, magadanasan na ako, di ako magpapatawad sa taong iyan. Kawaranin pagsabot, kawaranin pagmangno sa kapwa sa kasaraditan, asin kadakul pang iba. Asin si Jesus, nagahalat kan sa tuyang kasimbagan. Di man po lugod, mag-agrangay sa liwat si Jesus, nata ta pinabayaan nindo ako. Maluhod po kita. Sangaran ka nama, asin kan aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ama, tauan sa mo ang grasya, nasiring kay Jesus, na magsarig sa imong tabang. Kun kami maghampang sa kadifisilan nin buhay, di man lugod kami makalingaw, na yaon ka, na pwede niya mong apudan, asin agrangayan. Manuod man lugod kami, na magrani, asin magtiwala sa imo. Amen. Sangaran ka nama, asin kan aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Noon magreprenas
Ani kalimang tataramon, napapaha ako, natataawanin paghurup-hurup ni Reverend Father Leandro P. Murillo. Napapaha ako kan mga nakaaging aldaw nagpakumpisal sa mga padi ngunyan pa sa ng aga nagpakumpisal giraray kami nadangog mi o ako personalmente nadangog ko so mga inagrangay kan tawo so kamugtakan kan tawo mga sitwasyon kung saan napapagal na sinda mga makulog na sitwasyon mga dipisil na sitwasyon mga sitwasyon halimbawa na nangangaipunin pagsabot mga sitwasyon na kung saan yaon sukulog nin buot ta sulinalauman ninda sa saindang mga magurang day ninda namate igwang sitwasyon na kung saan yaon sudagit ninda sukulog kambot ninda ninhulit ta daing nagmangno sa sainda daing nagpadaba sa sainda, daing nagsabot sa sainda. Igwang sitwasyon na daing naninda aram an sa indang gigibuhon. Na kung minsan nagbabasol sinda o pigbabasol ninda sa Diyos. Nata nangyayari ini sa kuya. Nata ako. Dahil man akong pigigibong maraot. Igwanin sitwasyon na nakaginibos sindang kasalan na ang paghuna ninda dain na sinda napapatawad. Gustong sabihon, mga sitwasyon nin pagtios, sitwasyon nin kadipisilan, sitwasyon nin kulog, sitwasyon nin kagabatan, sitwasyon nin kalilibungan sa buhay. Yaon digdi mga tugang sa pagkapaha ni Kristo. Taan Diyos, di naman siya napapaha. Yaon sa iyan gabos. Siya ang nagtataunin tubig. Siya ang nagpapainom sa satuya. Nataman-tama sabi sa Diyos, napapaha ako. Sa ngunya, napapaha daw ang Diyos. Alagad kung sinasabi niya, na ako yaon sa indo, na ang ginigibo nindo sa indong kapwa, yaon dyan napapaha ang Diyos. Kung nalimbawa ang sarong magurang da ipigagalang, da ipigrespeto, binabasol kan mga aki, ninuli kan mga pangyayari sa buhay ninda o sa pamilya ninda, da daw napapaha, nin pagkamot ining magurang na ini. Di daw ini ining magurang na ini nin pagsabot, nin kapatawaran, nin pagmakulog. Halimbawa, ang sarong agom, babae man o lalaki, na nasala sa buhay, na nasala sa sayang ginibo, naghahagad din pagsabot dahil sa kasalan ninda. Di daw sinda pwedeng patawadon. Di daw sinda pwedeng akuon giraray. Di daw sinda napapaha. Kan pagkamot kasin pagpatawad kan sa indang agom. May mga aki na nawawara sa landas. Mga aki na ninhuli sa
kinaban o sa kaluyahan ninda o sa kamugtakan ninda, ano man ang kamugtakan iyan, na nasala man sinda sa buhay. Nasala sa mga ginibo ninda, na naraot mismo sa buhay ninda kan gibo ninda. Ano ang kinakapaha ninda? Bako daw pagsabot? Bako daw kapatawaran? Kaya, ining pagsuriyaw kan kagurang na napapaha ako, napapaha siya sa pagkamot. Nan pagkamot na ini nagpapahayag nin pagsabot, nin pagkaherak, nin pagpatawad, iyo ini ang pagkapaha nin Dios na namamatayan kan lambang saro sa satuya. Kaya iyo yan ang pagkapaha nin mahal na Diyos, napapaha siya sa pagkamuot. Iyo ini ang pinapahayag sa satuya ngunyan na Birnes Santo. Siring man, napapaha siya nin katotohan. Ang pagkamot na iyan, pagkamuot, nakairiba ang katotohan. Ang pagkamot day nagpuputik. Ang pagkamot, sabi nga ni day nag-uuri. Ang pagkamot nag-iisip kan karahayan kan iba, kanikaugma kan iba. Kaya kung ang Diyos nagsasabing napapaha siya, napapaha sa pagkamot, na eksperyensya nin tao, asin ang pagkamot iya naghanap nin katotohan. Kaya kung totoo man agad na gusto tang maibsan sa pagkapaha, kan sa tuyang kapwa, kairiba ang katotohan. Kung sabihin maging totoo kita, let us tell the truth. Let us live the truth. That is part of loving. Kung ang tao nagiging totoo. Kung minsan iyo yan ang kaipuhan kan lambang saro ang katotoohan. Pero kung minsan nababawon ang relasyon nin mga tao, kung minsan nakabase sa pag-utik, nabase sa pagka-fake, yaon dyan sa pagsaragin-sagin. Sisay anday mapapaha kung ang relasyon nin lambang saro o ang relasyon sa pamilya, sa komunidad o sa inman kung ang relasyon na yan nakabase sa pag-utik. Pag-utik in the sense na bako kaman totoo. You are faking your emotion. You're faking your love. You're faking your care. Bako yan pagkamuot. We are faking something else. Kung halimbawa, in the name of love, sisabi ta sa ngaran kan pagkamuot. Sa ngaran kan paglingkod. Pero sa likod palan kan, bako man pagkamot, bako man paglingkod. Kundi kaputikan. Panglalansi, pang-aaboso. An ikikapaha kan tao ang katotohan. Ipamati ta sa totoo, ipahiling ta sa totoo. Bako paglalansi. Kunyaw ng paglalansi, bako yan pagkamot. Kaya padagos na papaha, kita kan tunay na pagkamot na dapat kay riba duman sa katotohan. Na bako fake ang pigsasabi ta. Bako fake ang pigpapahiling ta. Bako fake o pigsasabi tang we are feigning emotions. Nagfe-fake kita. I can be fake here before you. Kaya dapat naghahali ang sa tuyang tataramon, ang sa tuyang pagmati dyan sa katotohan. Nan pigugatan kan katotohan, pagkamuot. Pakunyaon dyan, so panglalansi. So garubaga, pahiling man sana, show off, arte, dramatics. Bako yan katotohan, as in day dyan kipagkamot. Kaya so tao, naghahanap din katotohan. Naghahanap siya din tunay na tao, tunay na relasyon,
tunay na pagsabot, tunay na pagpatawad. Ta pwede yan gabos pikion. Kunyari, pinatawad ka, kunyari, marayon sa emo, sa atubang mo. Kunyari, mabuuton sa atubang mo. Kunyari, pigsusurog ka sa atubang mo. Kunyari, igwang pagmakulog sa emo. Pero so katapos-tapusi, narealisar mo, fake man sa nan gabos. Utik man sa nan gabos. Diyan ang tao napapaha, iyo yan ang pigsusuriyaw kan kagurangnan, napapaha ako. Bahusan na kan pagkamot, kundi napapaha ako kan katotoohan. Kung minsan gigadan tayo na katotoohan iyan, ititago tayo na katotoohan na iyan. Asin, ang gabos na nakakaulang kaan ni iyon kasalan. Kaya may nagtitios. Kaya may nakukulgan. Dahil sa tao naging makasadiri, ang pagiging makasadiri, ang pinagigikanan kaan, iyo ang kasalan. Kung ang sentro perming ika muna mainot. So karahayan mo muna, so posisyon mo muna. So sa imo munang kamugtakan. Kaya kung iyan ang perming nainot, gigibuhon tang gabos, sagod sa pagpiki. Sagod sa pagpiki, kan pagkamot pipiki unta, tanganing sugusto ta mangyari sana. So will end up in appearances, sa mga pag-ibabaw, sa mga pangluwas na. Kaya kung wala sa tunay na pagkamot, kung wala sa katotoohan, napapaha ang tao. Iyan ang katotoohan niyan, tinatahuban nin man lain-lain na klase. Tinatahuban nin kapangyarihan, tinatahuban nin material na bagay. Asin kung ano-ano pa. Na kung saan nawawara na sa katotoohan, pag nawawara na sa katotoohan, nawawara man sa pagkamot. Asin kung nawawara sa pagkamot, iyo iyan ang pagkapaha. Ang pagkapaha, simbolo kan pangangaipo. Ang tao, panglain-lain ng pangangaipo. Kundi simbo, halimbawa, tubig. Kundi yung tubig, day kang buhay. Kaya ang tubig, ang pagkapaha, nagsisimbag kan sa imong pangangaipo. Kaya ang pagkapaha na ini, iyon pagsimbagta sa pangangaipo kan sa tuyang kapwa. Pangangaipo na sinda igalang. Pangangaipo na sinda tabangan. Pangangaipo kung saan sinda naghahanap kayo kung ano man ang sinasabi kan sa indang buhay. Pero bako kita dapat maging negatibo? Iyo Biyernes Santo, panahonin pagmundo, panahon na mahiling ta so pagkamakasalan ng tao, panahon na rumdumunta na kitang mga tao, igwang kakayan, gubibo, kan maraot. Nangunya na Biyernes Santo, girumdum ta sa mga daing datang gibo, so kasalan kitawo, na ang bunga pagtios, kasakitan, pagsakit, iwin yan kondisyon kan buhay, daita ini matatalikudan. Mga pagtios na bunga kan kasalan. Pero natatapig po dahil ng Good Friday. Kung ini pagtios, kung ini kasakitan, kung ang pigurumdum tadig di mga kasalan kan tao, why is it Good Friday? Ninuhuli ta, daini natatapos sa kasalan. Daini natatapos sa kamunduan. Daini natatapos sa kulog. Daini natatapos ini sa kasakitan. Daini natatapos sa kadikluman. Sa ngunyan, sa pagmati tayo ini, apparently, and yet we call this Good Friday. Nata, dahil daimi natapos sa Biyernes Santo, ining misteryo ini, ining pagtubod ta ini, minatapos ini sa Domingo, sa pagkabuhay liwat kan sa tuyang kagurangnan. Simbolo nin kapangganahan nin katanosan, simbolo kan kapangganahan nin buhay, simbolo nin paglaom. Kaya kung si Kristo nagsusuriyaw duman sa krus, napapaha ako, kita ang nagsusuriyaw na napapaha ako.
As in, iyan na pagkapaha na iyan, sisimbagon, kan paglaom man sa nanyato, kan pagkamot, kan pagkahera kasin, kan pagpatawad nin Diyos. Iyo yan ang simbag kan sa tuyang pagkapaha na ipinanggana ni Kristo, na ipagseselebrar ta sa pag-abot kan Domingo. As in, mga tugang, ang bunga kaining pagsakit, as in pagkagadan ni Kristo, kapangganahan, itinaw sa tuya, subunga ka to, kan sakripisyo ni Kristo, subunga kan pagsakit, pagkagadan, as in pagkabuhay liwat, itinaw sa tuya, kang kita binunyagan. Nalinigan kita sa kasalan, hinarisan kita kan Diyos no na buhay, ilinigtas na kita sa kaurip na nin kasalan, sa pagkagapos ta sa kasalan. Asin rumdumon ta, tinauan kita nin kakayahan na maging matanos, maging marhay, maging banal, maging siring sa Diyos. Ninulit ta kita mga aki nin Diyos. Kaya igwa kitang marka nin karahayan. Asin kung talingkas na kita duman sa kasalan, sa kaurip na nin kasalan, igwa na kitang kakayahan, sumimbag sa pagkapaha kan sa tuyang kapwa. Naguhuna kita, pirmi sa na kitang makasalan, pirmi sa na kitang maluya, kaya ito ang justification ta. Dahil ta masisimbagan ang pangangaipok kan sa tuyang kapwa, ta maluya man sa na kita. Iyo, saro yan na parte kan sa tuyang pagkatao, pero igwag sarong parte na kung saan igwa kitanin, apod gaini, the divine nature in us. We were created in the image and likeness of God. Therefore, we have the capacity and already has the capacity to do what is good, to do what is right, to do or to choose what is just. Kaya pwede kita magsimbag kan pangangaipo kan sa tuyang kapwa. Kita ang madesisyon. Kaya, suka sa lanta, na nakapako sa krus, natalingkas na kita. Hilingon ta na sukarahayan ta. Hilingon ta na. Taiyan na itinaw sa tuya, subunga kan pasyon ni Kristo, makatabang sa tuya, na makapagian kan buhay kan sa tuyang kapwa. Aram ta na ang buhay kairiban pagsakit, kairiban kulog, kairiban pagtios, kairiban kagabatan. Realidad iyan. Realidad iyan. Tunay iyan. Di ta makukondenar ang kamugtakan na iyan. Pero igwa kitang magiginibo, tanganing mas dumiit ang pagtios, mabawasan ang pagtios, gumian ang kagabatan kan sa tuyang kapwa. Pwede kita maging instrumento, makakasimbag kita. Tanganing mas makahulugan ang buhay kan sa tuyang kapwa, mapakarahayan sa indang buhay. Kung ikatao ta sana, masimbag ta sana iyan. As in dakulon ang kung ano-ano manglain-lain na sitwasyon. Pero ang kasimbagan kan gabos na yan, ano man na sitwasyon, ang kasimbagan pagkamot na iyon ni pinahiling ni Kristo dyan sa krus. Iyan na pagkamot na yan na kairiban katotohan, kairiban hustisya. Iyo yan ang simbag sa sitwasyon. Ika, ako, kita gabos na papaha. Kita man sana ang tubig. Kita ang itinaon ng Diyos para sa lambang saro. Tanganing ikataota ang tubig na ini sa lambang saro. Si Kristo burabod ng tubig na nagtataon ng buhay. As in, inakok taman iyan hali sa saya, hinirasan kita kaiyan. Kaya, iyo yan ang ipamibita sa mahal na Diyos. Na kita lugod, totoo gabos kita napapaha, sa iyang pagkamot, sa iyang grasya, mahipnuan ining pagkapaha, taasin kita mismo, maging instrumento, kan mga pagkapaha kan sa tuyang kapwa, urog na duman sa mga tao na harani sa tuya. Dahil na kita kaipuan magdumang pa sa harayo na lugar, diyan sa laog kan familia,
diyan sa komunidad, diyan sa lugar na pinagtatrabaho ta, dakul ang mga napapaha na kapwa. Na kung saan pwede tayo ikahiras ang tubig nin pagkamuot. Pwede tayo ikataw, pwede tayo ikahiras. Asin lugod mahiling ta, na dakulang kaugmahan iyan kung magibuta, mahimuta. Minsan ang sa tuyang pagkapaha, nawawara kung itinatao ta mismo, iyan ang pagkamot sa tuyang kapwa. Kaya sa merito, kan mga pagsakit, kan pagkagadanas in pagkabuhay liwat ni Kristo, lugod kita gabos, mag-ako kan tubig nin buhay na daing kasagkoran, na iyo ang pagkamot nin Diyos. Mamibi kita. Kagurangnan, nagahagad kami nin kapatawaran, kan sa mong mga kasalan. Nagahagad kami nin kapatawaran na pigienot niya mo ang samuyang sadiri bago ang iba. Na sa pagkamakasadiri, minakalingaw kami kan pangangaipo kan iba. Kagurangnan, aramin na ika, nagkukuraw nin pagkapaha sa persona kan samuyang kapwa. Tabangi kami na mamidbid mi, mahiling mi, ang mga pagkapaha kan mga tao nakapalibot sa samuya. Pagkapaha sa tunay na pagkamuot, pagkapaha sa katotohan, pagkapaha sa hustisya, pagkapaha sa katanusan, pagkapaha sa katuninongan, pagkapaha kan pangangaipo kan kalag, asin kan hawak. Kagurangnan kami maging instrumento na makabulong kan pagkapaha na ini. Na kami ang maging burabod nin tubig na mataonin kagianan, katrangkiluhan sa buhay kan samuyang kapwa. Alagad day may mahihimo ini, kunday ang sa imong kapatawaran, kunday mabulong ang samuyang pagkamakasadiri, kunday mabulong ang samuyang kasalan, kunday mabulong ang lugad na darakan kasalan na ini. Pakusugon mo kami, papagdanayon nung kami sa imong grasya, na sa grasya kan bunyag, na dara kan bunga, kan pagsakit, pagkagadanas, pagkabuhay kan sa imong aki, lugod kami makaligtas. Asin kami makakaligtas na kairibaan gabos. Kaya kagurangnan, itinatao mi ang samuyang buhay bilang tubig para sa samuyang kapwa. Inigabos, hinahagad niya mo, huli ki Kristo sa imong aki sa mong kagurangnan. Amen.
An ikaanom na tataramon, napapaha ako, natatawanin refleksyon asin paghurup-hurup ni Father Jonathan Calleja. Napapaha ko. Tatara mo na Griego, nabot sabihon, natapos na daapalan. Dahil ko arang mo sa lako, tama ko. Natapos na. Tetelestai Gregong tataramon, nabut sabihon, nabayada na gabos. Sinabi ni Jesus bilang pagpahayag ng utang sa Ama, nabayada na, napara na. Bako, utang ni Jesus sa Diyos Ama. Utang kan katawuhan. Utang niya to gabos. Huli kan pagkakasala. Binayadan ni Jesus. Kita ang nagutang may utang, ang nagbayad sutawong daing utang. Natapos na. But sabihon, ang gabos na pinapagibos sa iyakan Ama, digdi sa kinaban, na utob na. Ang pagdulot kan sa iyang buhay, sa kasalan kan katawuhan. Ininom ni Jesus ang kalis kan kasakitan kan kasalan, asin ginibo ang tulay kan pagkipag-ulian, sa Diyos asin sa katawuhan. Natapos na, but sabihon, ang pagtubos nangyari na, ang kaligtasan pinahayag na, ang katawuhan nakuha na ang kaligtasan. Napaligdi si Kristo, ngali natapuson ang trabaho kan Diyos para sa kaligtasan kan katawuhan. Napaligdi sa kinaban, nanitawo, nagsakit, nagadan, ngali na maging kabayadan kan sa tuyang mga kasalan. Salamat, Jesus, sa pagpasan mo kan krus, katalingkasan sa muya. An sa imong pagsakit, kapatawaran para sa mo. An sa imong kagadanan, buhay para sa mo. Tinapos mong sunodon ang pagbot kan Ama, asin dem mo dinulagan, ang krusing kasakitan, asin kagadanan. Sa kadaklan kaumento kan buhay ta, nakakaagid kita kay Kristo. Ang buhay ni Jesus, buhay nin pagsakit, buhay nin kalipisilan, buhay nin kapurisawan, kahilangan, kararibukan, problema sa pamilya, problema sa negosyo, problema sa material na bagay, problema sa kwarta, minsan problema kan iba, problema tapa, nambakunabat problema. Ang buhay ta, gasiring kay Jesus, na kung sa'y nakapako sa krus. Nasa tahaw kan gabus na kapurisawa di, nakapako ang kamot, taday kitang nagiginibo, di kita nakakahiro. Ang satong bitis na kagapos na kapako, di aram kung ano ang gibuhon, kung ano ang solusyon, kung ang dapat na ganapon na solusyon kan mga problema na kung sa inyaon sa buhay ta. Kung kaya kung minsan minasabi kita, maray pang day na nabuhay. Kung arog man sa nakaniyang buhay, maray pang tapuson ang buhay, maray pang magadan,
trangkilo ang buhay. Ninhulit na sa gabos na kapurisawa na di. Dinyato nakukuha ang tunay na kasimbagan, gabos kasakitan. Igo akong agom na namit bid. Nagmisao kan, lubong kan sa idang pinakasulong aki, 3 anyos na babae, nagadan sa kahilangan. Nahiling kuan, hararu mo na kamunduan kan maagum na idi. Day na pag-isip-isip kung ano ang nangyari, kung nangyari ni Saydang maagum, nasaro na sa nanganing aki, 3 anyos, nagadan pa. Ang mas mamundo. Sarong aldaw, pakalis kan first death anniversary kan aki, nagadan so ina. Nagadan sa agum na babae. So lalaki, day pa nakaka-recover sa kamunduan, kang kapagadan kan pang-aki ninda, yao na naman. Sarong mas nakula pang kamunduan sa buhay niya. Kaya nagrani sa kuya, may mga hapot, natata, nangyayari ni sa kuya, Padre, igwat talaga ng Diyos. Natata, binuot niya, na ini mangyari sa kuyang buhay ng duwa, sa pinakamalagang tao sa buhay ko, sa dainghaning haloy na panahon, nawara tulos. Dahil ng ibang nasabi, dahil ibang nasimbag, may Diyos na buhay. Magtubod ka, magsari ka. Mga pirang bulan, dahil ko nahihiling, kung ano nangyari sa lalaking ini. Magabot ang Disyembre, simbang gabi, nahiling ko nagsimba. Nakumpleto susyam, nagsimba pa kan Bisperas 24 na banggi, nagsimba kang Christmas hanggang New Year. As nahiling ko duro Domingo nagsimba, nahiling ko pang kamunduan. Pagkalis kan 2 taon, nakaagom giraray. Sisay na agom niya, susarong daraga na para simbaman. Ano ang sabi kan lalaking ini? Totoo sinayo, Padre, may Diyos na buhay. Sa tao kan kamunduan in tao, ang Diyos minapadang ng liwanag na maging kaugmahan, asin karangahan. Sabi niya, nguna ako tapos na ang buhay ko. Nguna ako dahil ng kahulugan ang buhay ko. Alagad ang Diyos, dinara niya ako sa lugar na kung saan makukuk ako giraray ang kaugmahan, ang kahulugan kan buhay ko, ang pagsarig sa Diyos, ang pagtubod sa iya, iyon naging kasimbagan sa mga kamunduan kan buhay niya. Tamang-tama sa surat ni Pablo kay Timoteo, chapter 4, verses 6 to 8. Ano ang sinabi niya digdi? I have fought the good fight. I have finished the race. I kept the faith. Now there is in store for me the crown of righteousness, which the Lord will award on that day. I have fought the good fight. I finished the race. I kept the faith. Laban kan buhay. Hamon kan buhay. Pagtubod, pagsarig sa Diyos. Iyo ang kasimbagan. Day mahali ang kasakitan sa buhay. Day ta madudulagan ang mga krus sa buhay na pinapako kita. Alagad ang hamon sa tuya, day kita magsuko. Labanan ang buhay.
labanan ang mga pagbalo sa buhay. Asin ang dapat nagibuhon ta, tapuson ta, anhamon kan buhay. Asin ang armas sa deng iba, ang pagtubod, asin pagsarig sa Diyos. Deng iba. Para sa tuya, gari ang gabos may katapusan matatapos, huli kan mga kasakitan sa buhay. Alagay, giraray rumdumonta, ining tataramon kan sa tong kagurangnan, natapos na. Words of faith. Words of fighting spirit, na sa tao kang kasakitan asin madaling kagadanan, day nagsuko alagad naglaban. Asin aram niya, na natapos na ang kasakitan, matatapos na ang kasakitan, asin anbalus kay ni kaugmahan, asin kamurawayan, pakisumaro sa mahal na Diyos. Kaya, ining tataramon kan sa tong kagurangnan, lugod giraray, mag-inspirasyon man sa buhay ta. Ang gabos, minsan dayong katapusan. Ang pagsakit ural daw yaon sa buhay ta. Alagad, if we keep the faith, if we finish the race, and along the way, we bring the Spirit of Christ, daradarata ang Espiritu ni Kristo, asin pagtubod pagsarig sa iya, anuman kadipisil kandalan, matatapos asin malalampasan, ninhulitasin ki Kristo, dinaog ang kagadanan, tinapos ang kasakitan, sa pagsunod kang kabutan kan Ama, na aram niya ang gabos na igwaling kahulugan sa iyang buhay. Kaya gadon ta sa mahal na Diyos, sa paghurup-hurup kay ding tataramon, hagalutan biyaya in pagtubod, tawan kita ning kusog, sa hamon kan buhay, padagos ng maglakaw, matatapos ang kasakitan, asin iyan ang katapusan, kaugmahan. Mamibig kita. Diyos amang makakamhan, burabo din buhay, asin kusog, sa tao kan mga kasakitan, na hinahang pang medidis sa kinaban. Lugudanay na pakusugod mo kami, sa pagtubod, asin pagsarig sa imo, na sa tahaw kan gabos sa idi, yaong kasamuyang puso, sa samuyang kalag, sa samuyang buhay, antamayan mo kami, na sa dalan kan mga pagbalong ini, day mahulog sa karatan, alagad maglakaw, sa dalanin katuninungan, asin dalaning katanosan, asin sa katapus-tapusi, makisumaro, sa imong kaburawayan. Inihinahagad mi, huli ki Kristo, na sa mong kagurangnan. Amen.
An ikapitong tataramon, Ama, sa imong kamot, idinudusay ko ang sakong espiritu. Natatawanin paghurup-hurup ni Reverend Father Francis B. Benaya. Ikapitong tataramon kan sa tuyang kagurangnan. Ama, sa imong kamot, idinudulot ko ang sakuyang espiritu. Tataramon nin pagdusay, tataramon nin pagtao, kan sa iyang buhay sa iyang ama. Tataramon na kung sain, sa gabos na pinag-agihan kan sa tuyang kagurangnan, pagtios, kasakitan, asin nagdadangadang nakagadanan, an sa iyang padagos, mga tugang na nasambit sa sayang nguso, iyo ang tataramon nin pagdusay. Tataramon na kung sain ibinabalik niya ang sa iyang buhay sa sayang ama. Dainin anuman mga tugang na hinanakit, dainin anuman na dagit, sa gabos niyang pinag-agihan, ibinabalik nin kagurangnan, an sa iyang espiritu, an sa iyang buhay sa ama. Mga tugang, kung sa tuyang susoy-suyon, an istorya nin kaligtasan, an banal na kasuratan, padagos na minatao sa satuya nin mga magagayo na paghurup-hurup asin katotoohan, na ang tunay na pagkamuot, saro sa mga bunga nin pagkamuot, iyo mga tugang an pagdusay. An saro sa mga bunga kan pagkamuot, iyo mga tugang an pagtao sa saiyang namumutan. Naku sa tuya mga tugang hilingon an istorya or an katekismo kan sa tuyang pagtubod, an Santissima Trinidad pagdusay. An Santissima Trinidad padagos na pagtao kan sadiri sa lambang saro. Sinasabi sa satuya kan katekismo mga tugang, an ama namuot sa aki, an aki namuot sa ama, an ama idinudusay an sayang buhay para sa aki, an aki idinudusay an sayang buhay para sa ama, asin an pagdusay na ini, an pagtaong ini, minagikan mga tugang sa pagkamuot, na ang pagkamuot kan ama, ang pagkamuot kan aki, iyo an Espiritu Santo, an Santissima Trinidad na nabubuhay asin padagos na minahiro sa paagi nin pagdusay. That indeed, my dear brothers and sisters, a perfect community, a perfect union comes from self-offering. Iyo ini an ipinahiling sa satuya mga tugang kan satuyang kagurangnan, kang Diyos na satuyang sinasamba. Na dahil mga tugang sa saindang pagkamuot, ang tulong persona kan Santissima Trinidad, nyaon ang pagdusay sa lambang saro. Asin ang pagdusay na ini, minagikan mga tugang sa pagkamuot. Na dahil, asin mga tugang, dahil sa pagkamuot, an naitatao ka ini, iyuman an paghiras. Nagirumduman ko mga tugang, susabi sa muya kan sa muyang philosophy, teacher kang ako nasa filosofiya pa. An sabi niya sa samuya, aram nindo, nakita daiman kaipuhan kang Diyos.
Sabi ko sa sadiri ko, ano mapadagos pa ako kang pagpadi? Day mampalan ako kaipuhan kang Diyos. Na sa totoo mga tugang, ang Diyos day man kita kaipuhan. Nata, dahil siya perpekto. Nyaon sa iya mga tugang ang kapanoan. Na sinasabi nga ni, kung kaipuhan kita kang Diyos, bako siya Diyos. Dahil nangangaipo pa siya. Dahil may kulang pa sa iya. Alagad sa katotoohan, ang Diyos day kita kinakaipuhan. Alagad dahil nga ni mga tugang siya pagkamuot, asin dahil sa pagkamuot na ini, ang Diyos na ini padagos na nagdudusay, ang Diyos na ini padagos na naghihiras. Nasa katapos-tapuse sa paghiras na ini, ang bunga mga tugang kan pagkamuot kita na sa iyang mga namumutan. Enot mga tugang pinapagirumdum kita, sa kapuon-puone, ang Diyos nagdudusay, ang Diyos naghihiras, ang Diyos nagtatao. Idinudusay niya ang sa iyang pagkadiyos, pagtao, sa ngaranin pagkamuot. Natutuo mga tugang sa istorya, asin sa pagtiklop kan istorya kan kasaysayan, mahihiling niya to ini mga tugang na ang sarong Diyos na may tulong persona, mga tugang mahihiling ta ang saindang misyon. Ang kagurangnan sa dakulao na pagkamuot, habo niyang mawara ang sa iyang mga namumutan. Kaya ano ang naging misyon kan Diyos aki? Iyo po na idusay ang sa iyang aki, or ano ang misyon kang Diyos aki? Iyo ang idusay ang sa iyang sadiri para sa iyang namumutan. Asinsiring, ano ang misyon kan Espiritu Santo? Iyo ang idusay ang sadiri, tangani na tawan kita, pakusugon kita sa satuya mga tugang na pinagaagihan na kadipisilan, asin mga pagbalo, dara kan mga manlain-lain na katibaadan sa kinaban. Mga tugang, pinapagirumdum kita, enot ang Diyos pagkamuot, asin ang sayang pagkamuot, nagdadara sa sainda, sa pagdusay, sa ngaran, asin para sa saindang namumutan. Sa ikapitong tataramon, mga tugang, nadangog niya to ang panibagong pagdusay giraray, Ama, sa saimo itinatao, ibinabalik ko ang sakuyang espiritu. Pano siguro mga tugang nin kaugmahan para sa sakuya, sa sakong paghurup-hurup. An aki minabalik sa Ama, minadusay giraray kan sa iyang buhay para sa Ama, ibinabalik niya ang sa iyang espiritu sa Ama. Nyaon ang kaugmahan, nata, dahil sa gabos na ginibo niya para sa katawuhan, ginibo niya ini, susog sa kabutan kan Ama, ginibo niya ini, susog sa pagkamuot, ginibo niya ini, susog sa pagdusay kan sa iyang buhay para sa iyang namumutan. Ibinabalik, nagbabalik nin may kaugmahan, nagbabalik nin may kapanoan, nagbabalik nin pagkakumpleto, asin nyaon mga tugang an kapanoan kan sa iyang misyon. Asin sa giraray, minapaubaya sa kapangyarihan, asin pagkamuot kan sa tuyang kagurangnan. Pagkamuot kan Ama, minapaubaya sa kapangyarihan kang Diyos. Mga tugang kadakol, asin day mabilang na mga tawo, siring man kaini an ginibo kan sa tuyang kagurangnan, an pagdusay kan sa iyang buhay, sa ngaranin pagtubod, sa ngaran kan sa indang pinagtutubodan. Pakatapos na ang kagurangnan magbalik mga tugang sa iyang Ama, asin masaksihan
kan mga apostoles an pagkabuhay nin kagurangnan, nyaon an saindang pagdusay kan saindang sadiri. Para sain, mga tugang sangaran kan pagtubod, asin sangaran kan pagkamuot. Ang gabos na apostoles na nagsunod sa kagurangnan, siring man ang ginibo kan saindang pinagsusunda na si Kristo. Idinusay man ang saindang buhay sangaranin pagtubod, asin sangaran kan ebanghelisasyon. Idinusay ang saindang kayamanan, idinusay ang saindang talento, idinusay ang saindang buhay sangaran kan saindang pagtubod, asin pagkamuot. Na ini mga tugang nagbilog asin nagtao sa satuya nin konkreto asin magayon na pundasyon kan simbahan na satuyang pinagsusundan. An simbahan na satuya mga tugang na kinabibilangan, pinapakusog kan pagkamuot kan Ama, pinapakusog kan misyon kan Aki, asin pinapakusog kan pagpabanal kan Espiritu Santo, na ini nangyayari dahil sa pagdusay sa ngaran nin pagkamuot. Mga tugang, iyuman ini ang magayunon na inaagyat sa satuya sa panahon na ini. Kan nakaaging Nobyembre, naglaog ang satuyang diocese sa taon nin partisipasyon. Naglaog kita mga tugang sa pangapudan na ang lambang saro na binunyagan sa ngaran kan Santissima Trinidad. Ang Diyos na nagdudusay, ang Diyos na nagpapartisipar sa kabilugan kan misyon, ang pangapudan sa satuya mga tugang na mga binunyagan sa ngaran ni Kristo. Iyuman po ang makisumaro asin magdusay kan satuyang buhay sangaran kan pagtubod, asin sangaran kan pagkamuot. Iyo ini ang ginibo ni Kristo, idinusay niya ang sayang buhay. Asin iyo man ini ang pangapudan sa lambang binunyagan mga tugang. Na ang lambang Kristiyano, ang lambang binunyagan, mga tugang, bako po kita audience, bako kita miron, bako kita bulag sa kabilugan kang simbahan. Alagad mga tugang, si San Pablo minasabi sa satuya, si Kristo iyo an pamayo, kita an sa iyang hawak. Parte kita kan hawak ni Kristo, mga tugang. That we are not separated from the body of Christ, which is the church. Bako po kita mga tugang separado, na masabi kita, bahala na supadi dyan, bahala na su katikista dyan, magkatikismo, bahala na dyan su lay minister, bahala na itong mga naglilingkod dyan sa simbahan. Mga tugang, bako po, kan kita binunyagan, linahidan kita kan krisma, linahidan kita kang lana, na minasimbolo kan satuyang pakikisumaro, pagiging parte kan hawak ni Kristo, na bilang kabali sa hawak ni Kristo, iyuman ini ang pangapudan sa satuya, that we learn to offer ourselves for the glory of the kingdom of God. Na makaukod man po kita mga tugang na magdusay, daysa na kita maging miron, daysa na kita mga tugang magtanaw, daysa na kita mga tugang maghiling. Alagad, makaukod po kita na magdusay man kan satuyang kung anuman na talento, kung anuman na kayamanan ang itinao sa satuya nin mahal na Diyos. Makamundo mga tugang, dahil ang Pilipinas kung satuyang susoy-soyon ang istorya kan kasaysayan, sobrang 500 ng taon ang pagiging Kristiyano Katoliko. Sobrang kabangang milenyum na mga tugang ang satuyang pagiging Kristiyano. As naglalakaw kita sa pagiging sarong milenyum, 1,000 year,
as a Catholic Church. Pero mga tugang, magayunon pakaatid-atidan asin pakahurup-hurupan. Kumustaan sa tong pagdusay sa simbahan na ini? Kumustaan sa tong partisipasyon sa simbahan na ini, mga tugang? Makamundo dahil ang iba sa satuya, mga tugang, iyo baga po itong inaapod na totoo ngaya Katoliko ako, alagad Katoliko na inaapod traditional Catholics. Bakong iyo po, mahiling sa nadigdi or mapartisipar sa na mga tugang sa simbahan, no arin. Minsan nagpapartisipar sa simbahan, paguna po ang misa sana sa bilog na taon, siyam na aldaw. No arin po, pagsimbang gabi, bakong iyo po, simbang gabi, hilangunin do po ang simbahan, pagsimbang gabi, or misa di aginaldo, pano-pano. No arin pa, mga tugang, ikaduwa, minasabi kita, or ang iba nagpapahiling, na kung baga, ang pagtubod ninda, mga tugang, pag Biyernes Santo sana, mga tugang. Biyernes Santo sana, at tiyan hilingon po nindo, ang palibot kang simbahan, pano-pano nin tawo. Minsan mga tugang ang iba nakabitis pa, minsan ang iba naglalatigo pa, minsan ang iba nakasuklob pang itom. Sige ang dagpok sa daghan. Mga tugang, magayuno na ekspresyon, magayuno na pagpapahayag kan sa tuyang pagtubod. Alagad, padagos kitang pinapagirumdom na ang pagtubod Katoliko-Kristiyano, bako sa na mga tugang simbang gabi, bako sa na mga tugang Biyernes Santo. Alagad, ang pagiging binunyagan, pinapagirumdom sa satuya, kan krisma na ilinahid sa satuya, na kitaman makaukod magpartisipar, makaukod magdusay, mga tugang. Ano po ang idudusay ta, mga tugang? Arwal daw, inaagyat kita bilang mga misyonero. Pagdusay kan sa tuyang tulong ti, time, talent, and treasure. Time, mga tugang. No rin sa nakita nagsisirimba. No rin sa nakita nagpapahayag kan sa tuyang pagtubod. No rin ta sa natigdudusay ang sa tuyang time. Minsan siguro pag kita mga tugang, nangangaipo sana. Kung dipisilon hanapon ang Diyos. May nadahiling ako mga tugang sa Facebook, sabi nin Sarong Padi, ang Diyos madalion mahanap kung an sa imong ATM, pano-pano nin laog. Ano po? Ang Diyos madalion mahanap kung an sa tuyang health, an sa tuyang salud, marayon. Ang Diyos, garubaga puro pirming niyaon, mga tugang, kung ang sa tuyang familia, burunyog. Ang Diyos, niyaon, kung daing bagyo, kung daing pagputok ang bulkan, kung nasa maray kitang kamugtakan. Pero minsan ang Diyos, dipisilon hanapon, garubaga turog, kung daing ng laog, ang sa imong ATM. Garubaga ang Diyos, mga tugang, turog, kunan sa imong salod, luway-luway nang nagdi-deteriorate. Na masabi kita, maski sige ko ang pangadjinata, di ako tigdadangog kang Diyos. Mga tugang, time. Are we also giving our time to the Lord? Are we also offering our time to the Lord? Tigdudusay taman daw ang sa tong panahon sa kagurangnan. Mga tugang, minsan ngani, pag nagsisimba, saro man sa ng oras ang tigahagad sa satuya. Ano po? Pero minsan, pag kita nagsisimba, dahil na namamatunong ang lubot dyan sa tukawan. Sige na, haluyon ngaya si Pader magmisa. Haluyon makalanding si Pader. Sige ang hiling sa rilo. Tigpaparahiling ang rilo. Tigpaparahiling pa si Pader. Muya gayod sabihon, tunong na Pader. Taso sinapna ko duman, nagkalakaga na. Ano po?
Are we offering quality time with the Lord, my dear brothers and sisters? Are we also giving time to the Lord, my dear brothers and sisters? Na minsan sa pagpangadji ta, mga tugang, garubaga po, isa po tita sa naani, sangaran ka na makan aki Espiritu Santo, turog na kita. Sa satuyang pagpangadji, kagurangnan, give me this, and after which, bye-bye Lord, in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Do we have quality time, staying, being with the Lord? May time po ba kita, mga tugang? Nagirumduman ko, maugmahon ako halawig sa oras ko. Ano po? Hanggang alas 3 daa ako. Ama kimi ni 45 minutos ako digdikita. Dahil man pwede na alas 2:30 gadana si Jesus. Ano po? Kaya maugmahon ako, makataram ako kay halawig. Kidding aside, my dear brothers and sisters, kan ako po nag-retreat, 30-day retreat. Sabi kan sa kuyang spiritual director, contemplate the flagellation of Jesus. Paghurup-hurupan mo, lumaog ka sa sitwasyon na si Kristo pakatapos hampakon. Nyaon siya sa sarong room. Lumaog ka duman, kaistoryan mo ang kagurangnan. Iyo mananggad mga tugangan sa kuyang ginibo. Naglaog ako sa kwarto kung hain si Kristo. Pag-abot ko duman mga tugang, nahiling ko ang kagurangnan duguan. Pagal-pagal, grabe ang gutom. Ano ang sabi ko sa kagurangnan? Lord, anong gigibuhon ko sa imo? Huni may dara akong tubig, may dara akong tuwalya, papahidan taka, ano ang gigibuhon ko sa imo? Ano ang sabi mga tugang nin kagurangnan sa sakuya? Asis, dahil ko kaipuhan iyan, pwedeng tumukaw ka sana sa kataning ko. And that's enough. Dakulon ako mga tugang na gustong gibuhon sa kagurangnan. Papainomon kay ko tubig, papahidan ko ang kagurangnan, dahil lailing ko sa dugo na nagbubulo sa iyang hawak, so sa iyang payo na may mga tunok, pano ninlugan sa iyang hawak mga tugang. I want to comfort the Lord. Gusto ko siya mga tugang na tawan nin comfort. Lord, tubig. Lord, may dara akong kakanon. Kauna, inom na Lord. Anong sabi ni Jesus? Asis, please stay sa sakuyang gilid. Magtaning kasako, gusto ta kasanang makaibahan. Sa tataramo na ito mga tugang kan sa tong kagurangnan, luway-luway nahihiling ko sa kong sadiri. Sa oras kang pagpangadji, grabe, suluha ko. Na sometimes, gusto kong gibuhon ang mga bagay na ini. Pero, wala naman palan, mga tugang. Just stay beside me, and that's enough. I want your quality time. Sa buhay niya to mga tugang, pirang beses kita na nagdudusay, nagtatao kan sa tuyang panahon sa kagurangnan. Na minsan, ang pagpangadji mga tugang, ano na sana ang nagigita po na ano na sana po ang nagiging attitude ta pag kita nangangadji. Na minsan ang pangadji mga tugang, garo ATM. Agihan kan sa imong kaipuhan. Garujini, naagihan kan sa imong wish. Pero my dear brothers and sisters, quality time with the Lord in prayer is most important. Asis, pwedeng magtukaw ka sana sa sakuyang gilid.
As in, okay na ito. Mga tugang, time. How many times do we offer the Lord our quality time? How many times do we give ourselves in the presence of God? Sabi nga ni, maski day ka magparataram, basta nyaon ka sa piling nin kagurangnan, ang sa kuya po kay ni mga tugang na image na nahihiling. Ito baga po na magjowa, mag-ilusyon, ano po? Na maski day nagtataram aning mag-ilusyon na ini, pagsinda nagtataning mga tugang, garo, heaven ang feelings. And that's also true to our God. Makairibahan ka sana, heaven and feelings. Why? Because God loves you so much. Amen? Nagtutubod po kamo na padaba kamo nin Diyos because you are worth dying for. Iyo ini, mga tugang, you are worth dying for. Akalain nyo yon? Sa mga manlain-lain na sa tong pinaggigibo, mga tugang, sa mga manlain-lain na pagkakasala ta, we are worth dying for. Sabi nga ni mga tugang sa sarong istorya, nin sarong aki, Lord, gaano mo ba ako kamahal? Ganito ba or ganito? Or ganito? Ano ang sabi ni Lord? Ganito kita kamahal. He stretched His arms, telling us, madya kamo, gabos na napapagal, asin tatawan ko kamo, nin kapahingaloan. Tatawan ko kamo, nin buhay na daing kasagkoran. My dear brothers and sisters, time, pagdusay man kan sa tuyang panahon para sa kagurangnan. Ikaduwa na ti, treasure. Mga tugang, day man tigsasabi sa satuya, na sa panahon na ini, or sa taon na ini nin partisipasyon, ipabakal mo so titulo mo kandaga, itao mo sa simbahan. No. Maugmakan si Father. Ano po? Day man tigtatara mga tugang, na ipabakal mo so harong mo, itao mo sa simbahan. No. And what is your treasure? Ano po ang sa imong kayamanan? Ano po ang sa imong pinagkakaputan na kayamanan? Offer it to Jesus. Sometimes, mga tugang, sabi nga ni San Lucas, kung hain ang sa imong puso, nyaon duman ang sa imong kayamanan. Ano daw po ito, mga tugang, na kayamanan na dipisoy luntang butasan? Minsan, mga tugang, kadakol na kayamanan na minalaog ang enot na minalaog sa sakong puso at sa sakuyang isip, mga tugang, itong mga dipisilo na butasan, ito po na mga attachments ta. Ano po? Ano mga attachments na ito? Emotional attachments. Na minsan dipisilon tang butasan. As in, ang dipisilon butasan, mga tugang, itong gawi ninday pagpatawad. Itong gawi, mga tugang, na dipisilon butasan, gawi, mga tugang, ninday kita tatao, magpakumbaba. Na sometimes, iyo iniyan sa tong mga kayamanan, give it to Jesus. Tawa na naman, mga tugang, itauta naman ini, detach from your earthly treasure and ask heavenly treasure, which is Jesus Christ Himself. Ta sinasabi sa satuya, mga tugang, kung nyaon sa tuya si Kristo, ano pa mananggad ang satuyang hahanapon? Ano po? If we have Jesus, kisay pa, ano pa ang satuyang hahanapon? Treasure, my dear brothers and sisters. Give, surrender your treasure to the Lord. Ano pa po ang mga treasure tadigdi sa kinaba na ini? Possessions. Ano pa po ini sa tuyang mga titulo? Na minsan ini mga titulo, digdi sa satungaran, iyo ini mga tugang ang minabaliktad, muyatan ang maging Diyos. Bakong iyo po?
Pag ansa imo ngaran sa lubutan dakulon na titulo, minsan mga tugang minatanga do na kita. Day na kita tatao magduko. Na minsan mga tugang muyata ng kita na ang pagsambahon. Why? Because of the many titles we have. Pero pakagirumdumon, kadakol mo man na titulo sa lubutan kan sa imong ngaran, ang pinakahudyan kan mga tugang, pare-pareho ang titulo ta. Ano po ito? R.I.P. Pare-pareho mga tugang. Kaya surrender it to the Lord. Sabi tangani, habang kita po nagdadakula, habang kita nagdadakol ang kaaraman, mas lalo lugod po kita na minaduko sa kapakumbabaan. Lagadan iba, pag minadakol ang mga titulo, mas lalong minatangad, mas lalo mga tugang, iyon ang nagiging Diyos. Kaya minsan masabi kita, Father, dipisilon makua ang Diyos. Dipisilon kung mamatean ang presensya kang Diyos. Nata, so Diyos pa no muyahon magpakumbaba, so tawo muyahon magpaitaas. Kaya day nagtutuparan. Bakong iyo po. Kaya ang magayuno nagibuhon, makaukod, magpakumbaba. Dahil sa kapakumbabaan, digdita maiinkwentro ang Diyos na nagpakumbaba sa ngaran nin pagkamuot. Sa ngaran nin pagkamuot, ibinaba nin Diyos ang sa iyang buhay. Dahil, mga tugang, kita ang sa iyang kayamanan. Kalain nyo yon? Kita ang kayamanan kang Diyos, mga tugang. Ako ang kayamanan kang Diyos. Na si San Pablo minapahayag, maski sa Diyos, binayaan niyan sa iyang pagka-Diyos, tanganing makisumaro sa iyang namumutan, even dying on the cross. Sabi mga tugang nin sarong theologian, the lowest form of humility, iyo po ito, na ang Diyos niyaon sa irarom kandaga. Kalain nyo yon, mga tugang. So Diyos na ini, ginusto na mailubong sa daga. Nata, because we are His treasure. We are His possessions, my dear brothers and sisters. Kitaman mga tugang, ano daw ang kayamanan na pwede tang itao, idusay sa kagurangnan? Time, treasure, and talent. Ikatulo, mga tugang, magayunon baga po kitang mga Katoliko, padagos na nagpapartisipar sa pagbaklay kang simbahan. Padagos na nakikisumaro sa pagbaklay kan satuyang simbahan. Na sa paghiro kaini, mga tugang, ihirastan sa tuyang talento. Kadakol mga tugang na misyon ang satuyang simbahan. Kadakol na mga pinagigibo ang satuyang simbahan. Baka pwede sa panahon na ininin partisipasyon, sa panahon na ini na inaagyat kita na makisumaro sa hiro kang simbahan, mga tugang, di sa nakita magparatara now. We participate. We get involved in the mission and in the works of the church. Okay na, Father, duro Domingo man ako ki simba. Okay, magayunon po, mga tugang. Pero, naisa sa buhay tadaw, ang pangapudan kan satuyang inang simbahan. Ang pagpartisipar sa misyon, mga tugang. Enot, naisa sa buhay tadaw ang pagpangapudan nin pagibo nin karahayan. Naisa sa buhay tadaw, mga tugang, ang prinsipyo kan inang simbahan. Maabot na naman, mga tugang, ang eleksyon, digdita, mga tugang,
mapapahiling an sa tong partisipasyon, pagdusay kan sa tuyang talento, mga tugang, nalugod, mag-iral, manggana an katuninongan, manggana an pagkamuot giraray. Mga tugang, na isa sa buhay tadaw, an pangapudan kang inang simbahan, na mangnuhon mo an sa imong kapwa, minsan makamundo para simbahon, iyulugod ang primerang chismosa. Bakong iyo po, para simbahon iyulugod ang primera mga tugang na paralibak, nahain mga tugang susatuyang pagpartisipar sa misyon kang simbahan. Hain mga tugang so pagdusay nyato, paghirasman nyato, kan sa tuya mga tugang na panahon sa misyon kang simbahan. Makamundo, mga tugang, arog kaining kamugtakan. Nagirumduman ko, kan ako naon pa, aki pa. Naihiras ko na ini mga tugang sa saro ko sa mga humiliya. Kan ako aki, panyaon an magayuno na partisipasyon duman sa sarong isla sa Bakakay. Kung ang isira mo na tong, nagatulman so sa imong kataning. Nata, naghihiriras-hirasan. Ano po? Kung an isira mo kalunggay, minsan may natatada pa dyan sa ngipon, para riho ngayang isira ta. Ano po? Minsan mga tugang, an mga magkataraning, nagharagadan ki asin, bawang, sibulyas, maski ngani kalayo, tigahagad. Ano po? Alagad ngunyan, ano nang nangyayari? Bahala ka sa buhay mo, basta ako buhay. Matao kita kang isira, nata ngaya ini o, nata ngaya ini o, bako man kusido, pero maalsom. Itigdao mo so isira mo kung kaso ari nag-alsom na. Ano po? Mga tugang, hinahagad sa satuya na magdusay as part of the church, baptized in the name of the Trinity, in the name of Jesus, na si Kristo, idinusay niya ang buhay para sa misyon, kan pagkamuot, iyo man inang hinahagad sa satuya na mga binunyagan, makaukod magdusay, bako sa nakita mga tugang, miron, bako sa nakita mga tugang, mga audience. But we participate, maging saro, makisumaro, asin isaro ang sadiri sa misyon nin pagbalangibog, asin ibanghelisasyon. Natutuo, mga tugang, sa sinabi ni Kristo, Ama, idinudusay ko sa imo, sa imong kamot, idinudusay ko ang sakuyang Espiritu. Siring man sarong simbahan, sarong mga binunyagan sa ngarang kan Trinidad, sarabay-sabay man kitang magdusay sa urual daw. Ama, idinudusay ko ang sakuyang talento, panahon, asin kayamanan sa misyon, ibanghelisasyon, asin pagpapadagos, kan pagkamuot, digdi sa ibabaw nin kinaban. Mga tugang, sa ikapitong tataramon, idinusay ni Jesus ang sa iyang buhay sa Ama. Siring man kita, idusay taan sa tuyang buhay sa kagurangnan, tanganing sarong banwaan na pinagbindisyonan kan Santissima Trinidad, padagos na maglakbay sa pakikisumaro sa pagkamuot. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan, ika ang danay na pagkamuot. Asin sa pagkamuot na ini, itinaumoan sa imong buhay sa samuya. Sa pagkamuot na ini, binayaan mo ang sa imong pagka-Diyos, tanganing idusay ang sa imong buhay para sa samuyang mga parakasala. Asin sa pagkamuot na ini,
idinusay mo an sa imong buhay sa Ama, kairiba kami na sa imong namumutan. Makaukod man lugod kami na magdusay kan sa muyang buhay, sangaran kan sa mong pagtubod, sangaran kan sa muyang pinagsumpaan kan kami binunyagan, tanganing sarong simbahan, sarong banwaan, padagos ming masambit an magayuno na tataramon. Ama, sa imong kamot, idinudulot mi an samuyang Espiritu. Amen.
Maluhod po ang gabos.
Matindog na tabi ang gabos. Mamibi kita. Kagurangnan, girumduma ad sa imo mga pagkaherak. Asin pakabanala an sa imong mga nasasangkuban sa imong danay na pagbantay na para sa inda tinugdas ni Kristo sa imong aki an misteryo Pascual hulikan pagpabulos niya nin dugo. Siya na kay bamong nabubuhay as naghade. Kasaro kan Espiritu Santo, Diyos, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos. Ang babasahon na ginuno sa lumang tipan, dapit sa paglakaw sa kamurawayan, kan surugoon in Diyos na mayong kasalan. Huli kan sa iyang pagsakripisyo para sa iba, initaas siya sa taho ninda, tanganing ang gabos matawaning kapatawaran, asin kaligtasan sa buhay. Hinanyugo niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Uya, mauswag ang sakong surugoon, iitaas, itutuon asin malangkaw na maray. Siring na nangirhat sa panghinayang sa iyang dakul, tanarawt an sa iyang itsura, bako na sa tawo, asinan sa iyang anyo, bako na sa aki ni Adan. Siring man matutulala sa iya ang dakul na nasyon, unong sa iya, titikumon kan mga hade, an sa indang mga nguso, tandai sinaysay sa inda, mahihiling ninda, asin anday ninda nadangog, masasabutan. Si Isay ang nagtubod sa samong nadangog, ang takyag kan kaguranan, ki Isay nahayag. Tanagtalubo siya siring sa supang, sa atubang, asin siring sa gamot sa alang na daga. Mayo nin kagayonan asin mayo siya nin kamahalan, tanganing hilingon ta siya. Mayo nin itsura, tanganing mauton ta siya. Hinamak asin pinabayaan nin mga tawo, lalaki nin pagsakit, tuod sa pagtios, asin siring sa saro na sa atubang, tinatahuban ang lalawgon, hinamak asin dayta lamang sinalinguyan. Ngunyan ang satong mga kahilangan, ang pinapasan niya asin ang satong mga kakulugan na tinitios, kita sa paghuna ta, siya pinasakitan, hinampakan Diyos asin pinakumbaba. Alagad siya linugad, hulikan satong kasumbikalan, rinunot unong kan satong mga sala, anhulit kan satong katuninongan, yaon sa iya, asin sa iyang lugad, na umayan kita. Gabos kita siring sa karnero, nagkaralagalag, ang lambang saro naglawigaw sa sadiring lalan, asin sa iya, ipinabagsakan kagurangnan ang sala niyato gabos. Dinaguso, siya nagpakumbaba, dahi niya binukaan sa iyang mga ngoso, siring sa kordero na dinadara sa bunuan, nagpakumbaba. Asin siring sa karnero na sa atubang kan paragunting daing girong, dahi niya binuka, dahi siya buminuka kan ngoso. Hinurasa asin hinukuman, siya kinua. Sa iyang mga kapanahon, si Isay ang nakilabot, tatinaras siya sa daga nin mga may buhay, unong kan pagsumbikal kan sakong banwaan, hinampak siya sa god na magadan.
Tinawan siya nilulubngan kaiba kan mga tampalasan, asin kan pansyon kaiba kan mayaman. Minsan na ngani mayo siyang ginibong kadahasan, asin mayo nindaya sa saiyang ngoso. Alagad an kagurangnan namuyang runoton siya sa kaluyahan. Kung isakripisyo niya ang buhay para sa kasalan, mahiling niya ang kapag-arakian, papahalawigon an panahon, asin an buot kan kagurangnan, mauswag sa saiyang kamot. Sa pagpagal kan sa iyang kalag, mahihiling niya ang liwanag, mababasog siya sa saiyang kaaraman. Susurugon kan suripot, kung surugoon ang dakol, asin ang saindang mga sala, siya ang mapasan. Kaya hehirasan ko siya nindakul, asin kaiba kan mga mapangyari, maghihiras sa mga sinamsam. Huli tayo pinaubaya niya sa kagadanan an sa iyang kalag, asin sa kaibahan kan mga masumbikal, siya ibinilang. Huli ta siya nagpapasan kan kasalan, kan dakul, asin nagpapamibi para sa mga masumbikal. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Sa imong kamot, idinudulot ko ang sa kong espiritu. Sa imong kamot, idinudulot ko ang sa kong espiritu. Sa imo kagurangnan, ako nagpaili, day ako mapasupog no arin man. Huli kan sa imong kasuriputan, ligtasan ako. Sa imong kagurangnan, ako nagpaili, ako mapasupog no rin man. Hulikan sa imong kasuriputan, ligtasan ako. Sa imong kamot, idinudulot ko ang sa kong espiritu. Sa imong kamot, ipinapaniwala ko ang sa kong espiritu. Tinubos mo ako kagurangnan, Diyos nin katotoohan. Sa imong kamot, idinudulot ko ang sa kong espiritu. Sa kabos na naguhurasa sa ko, nagi akong tuya-tuyaon. Sa katarait kurog na, asin bagay na ikinakatakik, kan mga kamitbit. An mga nakakailing sa ko sa luwas, naglulupad harayo sa ko. Nalingawan ako, kan puso siring sa mga gadan, siring na ko sa pasanggamin. Sa imong kamot, idinudulot
Diyos ko, ika, nasa kamot mo, ang sakong mga panahon. Agawa ko sa kamot kan sakong makaiwal, asin kan mga naglalamag sako. Paliwanaga an sa imong lalawgon sa imong surugon. Ligtasan ako, hulikan sa imong karahayan. Magpuso ka mo, mag-isugan sa indong puso, kamugapos na naghahalat sa kagurangnan. Sa imong kamot, idinudulot ko ang sakong espiritu. Sa ikaduwang babasahon, pinapaliwanag kung paano ang kagurangnan sa paagi kan sa iyang pagsakit, initaas sa kamurawayan. Siya nakidumamay sa satuyang pagkatawo, asin kaluyahan. Alagad, ninhuli ta siya mapakumbabang kuminuyog sa kabutan ni Diyos, inako niya ang kasakitan, asin ang kagadanan, na iyo ang nagdara sa iya sa kaitaasan, asin kapanoan nin buhay. Huli ka ini, si Kristo, iyo ang satuyang halangkaw na padi, na tagapagultanan niya to sa satong Ama sa langit. Ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat sa mga Hebreo. Kaya igwanin dakulang poon na padi na nakabagtas sa langit. Si Jesus ang aki kan Diyos. Mangaputan kita sa satong paghayag nin pagtubod. Tamayo kita nin poon na padi na dai tatao makidumamay sa satong kaluyahan, kundi sarong sinugutan siring sato. Sa gabos na bagay, mayo sananin kasalan, kaya madulo kita, masarig ang buot sa trono nin grasya. Tanganing makamtan taan pagkaherap, asin makuha ang grasya para sa napapanahon na tabang. Kan mga aldaw, kan pagkabuhay niya sa daga, nagdulot siya sa makusog na tangis asin luha, nin mga pangadji asin pakimaherak sa makakaligtas sa iya sa kagadanan. Asin hinimati siya huli sa iyang pagsasabanal. Bagaman aki, nakanood siyang magkuyog sa iyang mga tinios. Nalubos, nagi siyang dahilan nin kaligtasan na daing kasagkoran sa gabos na nagkuyog sa iya. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos.
Matindog tabi ang gabos. Pasyon ni Hesu Kristo na sa tong kagurangnan, susog kay San Juan. Pakasabi ka ini, si Jesus nagluwas, kaiba ang sa iyang mga disipulos, sa ibong kanwadi Kidron, kung sain igwang tatamnan. Duman luminaog siya, asin ang sa iyang mga disipulos. Ang lugar, araman ni Judas na pasaluib sa iya. Huli tadayaday na pinadagos duman si Jesus, kaiba kan sa iyang mga disipulos. Kaya si Judas, daraan batalyon, asin mga tawohan kan mga poon na padi, saka mga fariseyo. Nagduman may mga karaba, mga lampara, asin mga minasbad. Si Jesus, aram ang gabos na mangyayari sa iya, luminuwas, asin ang sabi sa inda, Si Isay ang hinahanap nindo. sinimbag siya, Si Jesus na Nazareo, ang sabi sa inda, Ako, nakatindog si Judas na pasaluhip sa iya, kaiba ninda. Kan magsabi siya sa inda, ako, nagsibog sinda sa hudyan, asin naglukmo sa daga. Giraray, naghapot sa inda, si Isay ang hinahanap nindo. simbag ninda. si Jesus na Nazareo, Nagsimbag si Jesus. Sinabi ko sa indo na ako, kung ako ang hinahanap nindo, pabayain ning magharali. Tanganing mautob ang tataramon na sinabi niya kaidto, ang mga tinaomo sako, de ikaw winara, ni saro sa sainda. Si Simon Pedro, igwang minasbad, hinugkot ini, asin tinaga ang surugoon kan poon na padi, pinalong ang sa iyang tuong talinga, ang ngaran kan surugoon, Malco. Nagsabi si Jesus kay Pedro, Sarungan ang minasbad. Ang kalis na itinosa ko kanama, dai ko iinumon. dinakop si Jesus kan batalyon, kan tribuna, asin kan mga tawohan kan mga Hudiyo. Ginapos, asin dinarango na ki Anas, taini panugangan ni Caiphas, poon na padi kan taon na ito. Si Caiphas, iyo itong naghatol sa mga Hudiyo. sayod pa na ang saro katawo magadan para sa banwaan. Sinunod si Jesus ni Simon Pedro, asin ni saruman na disipulo. Ang disipulong ito, midbid kan poon na padi, asin suminabay kay Jesus, paglaog sa looban kan poon na padi. Alagad si Pedro, nagpawalat sa tungod kan pintuan sa luwas. Kaya, nagluwas itong saruman na disipulo, na midbid kan poon na padi. Kinaulay ang portera, asin dinara si Pedro sa laog. Ang sabi kay Pedro kan uripo na portera, Bako ika saruman sa mga disipulos kan tawong iyan, ang sabi niya, Bako ako. huli ta malipot, ang mga surugoon asin mga bantay, nagpalaad nin kalayo, tanganing makapaimbong sinda. Si Pedro, yaon man duman nakatindog, asin nagpaimbong kaibahan ninda. Ituon ang mga surugoon, asin ang mga tawohan, sa may inamak nindang bagang uring, hulita malipoton, nagpapaimbong. Nagduman man si Pedro, nakisalak sa inda, asin nagpaimbong man. An poon na padi, huminapot kay Jesus dapit sa iyang mga disipulos, asin dapit sa iyang katukduan. Nagsimbag sa iya si Jesus. Hayag akong nagtaram sa kinakban. Danay akong nagtukdo sa sinagoga,
asin sa templo na tinitipunan kan gabos na Hudiyo. Sa hilom mayo akong tinaram na anuman. Ano ta ako an hinahapot mo? Haputa an mga nakadangog kung ano an itinaram ko sa inda. Aram ninda kung ano an mga sinabi ko. Pakasabi niya kaini, saro sa tawuhan na yaon duman, sinampaling si Jesus, na ansabi, Siring ka nagsisimbag sa poon na padi, sinimbag siya ni Jesus. Kun sala an sa kong pagkataram, pahilingan an sala. Alagad kun tama, taano ta, kinukulgan mo ako. Nagagapo siyang ipinadara ni Anas kay Caifas, ang poon na padi. Itoon si Simon Pedro, nakatindog asin nagpapaimbong, kaya sinabihan siya. bakong ika saro man kan sa iyang mga disipulos. Nagnigar siya asin nagsabi, Bako ako. ang sabi kan saro sa mga surugoon kan poon na padi, na pinsan kan pinalongan ni Pedro kan talinga. Bakong nahiling ta ka sa tatamnan kaiba niya. Giraray, nagnigar si Pedro, asin tulos may manok na tuminaraok. Dinara si Jesus sa pretoryo hali kay Caifas. Amay pangmaray. Daisinda luminaog sa pretoryo, tanganing dai madigdaan, kundi makakakan kan Pasko. Kaya luminawa si Pilato, duminulok sa inda, asin suminabi. Anong sumbong ang daranindo laban sa tawong ini? Nagsimbag sinda sa iya. Kung bako iyan paragibo nin maraot, day mi kuta iyan, kuta siya sa imo ipinaubaya. Nagsabi sa inda si Pilato, Bahala ka mo sa iya. Susog sa indong lay, hukuman nindo siya. kaya sinabihan siya kan mga Hudiyo, bawal sa mo ang pagadan kisayman. tanganing mautob ang tataramo ni Jesus. Itong sinabi niya sa pagpasabot kung sa anong kagadanan siya magagadan. Luminaog kiraray sa pretoryo si Pilato. Inapod si Jesus asin sinabihan. Ika anhade kan mga Hudiyo, Nagsimbag si Jesus. Sa diri mong itinataram iyan, o sinabihan kanin iba dapit sa ko. Nagsimbag si Pilato. ako, Hudiyo, ipinaubaya ka sa kuya kan sa imong nasyon, asin kan mga puon na padi. Ano han ginibo mo? Nagsimbag si Jesus. Ang sa kuyang pagkahade, bakong gikan sa kinaban na ini. Kung gikan sa kinaban na ini, ang sa kuyang pagkahade, ang sa kuyang mga tawuhan nakikilaban na kuta, tanganing day ako ipaubaya sa mga Hudiyo. Ngunyan ang pagkahade ko, bako tagadigdi. Nagsabi sa iya si Pilato. Kung siring hade ka, Nagsimbag si Jesus. Ika nagtataram, hade ako. Huli kay ni ako namundag. As in, huli kay ni ako napadigdi sa kinaban. Tanganing magsaksi sa katotohan. Ang gabos na makikatotohan, naghihinanyog sa tingog ko. Ang sabi sa iya ni Pilato, ako mayong nakuko ang kaso laban sa iya. Alagad may kaugalian kamon ang saro, butasan ko sa indo kon Pasko. Ngunyan bot nindo na butasan ko ang hade kan mga Hudiyo. ngunyan nagkuraho sinda na ang sabi. Bako iyan, kundi si Barabas. Si Barabas tulisan. Dangan kinuan ni Pilato si Jesus asin ipinahampak. Ang mga soldados man nagsalapid nin koronang tunok, ikinorona inisa sa iyang payo, asin sinuklutan siya nin gubing na purpura. Nagdudulok sinda na nagsasabi, Mabuhay ang hade kan mga Hudyo. asin ang mga sampaling itinao sa iya. Nagluwas giraray si Pilato, asin ang sabi sa inda, Uya, dinadara ko siya sa indo sa luwas. Tanganing marami nindo na mayo akong nako ang kaso sa iya. Nagluwas si Jesus, nakokoronahan nin tunok, asin nagugubingan nin purpura. Ang sabi sa inda, Uya ang tao. kan mahiling siya kan mga puon na padi, asin kan mga tawuhan,
Nagkurahaw sinda. Ipako sa krus! Ipako sa krus! Ang sabi sa inda ni Pilato, Bahala ka mo sa iya. Ipako nindo sa krus, tako mayong nakukuang dahilan sa iya. sinimbag kan mga Hudiyo, Kami igwanin lay, asin susog sa lay, dapat siyang magadan. Huli ta ginigibo niya ang sa diri aki kan kan Diyos. Diyos. kan madangog ni Pilato ang tataramo na ini, urog siyang natakot, luminaog iraray sa pritoryo, asin ang sabi kay Jesus. Sain ka hali? Si Jesus, dai sa iya nagtaong simbag, kaya ang sabi sa iya ni Pilato, Dai ka sa ko mataram? Dai mo aram na igwa akong kapangyarihan magbutas sa imo, asin igwang kapangyarihan na magpapako sa imo sa krus? nagsimbag si Jesus. Mayo kanin anong kapangyarihan laban sa ko. Kundi ang dati nang itinaw sa imo, hali sa itaas. Kaya ang nagpaubaya sa ko sa imo, urog kagabat ang kasalan. Puon kay ito, si Pilato nagparahinguha na babutasan siya. Alagad ang mga Hudiyo, nagkurahaw na ang sabi, Kung butasan mo yan, bako kakatuod ni Cesar, ang gabos na minagibo sa sadiri na hade, minatumang ki Cesar. Pakadangog kaining mga tataramon, dinara ni Pilato si Jesus sa luwas. Nagtukaw sa tribunal sa lugar na anapod Litostroton, sa Hebreo, Gabata, pag-andam, kan Pasko. Maudto na, ang sabi sa mga Hudiyo, Uya ang sa indong hade, kaya nagkurahaw sinda. Halea, halea, ipako siya sa krus! Ang sabi sa inda ni Pilato, an sa indong hade, ipapako ko sa krus? suminumbag ang mga poon na padi. Mayo kaming hade, kundi si Cesar. Kaya ipinaubaya na lugod siya sa inda, tanganing ipako sa krus. Kinuaninda si Jesus, pinapaksan ang sa iyang krus. Nagluwas siya para sa inaapod na lugar nin bungo na inaapod sa Hebreo Golgota. Duman ipinako siya sa krus, asin kaiba niya, duwa pa katawo. Tigsaro sa mag-ibong, si Jesus sa tahaw. Nagsurat man nin letrero si Pilato, asin ibinuktak ini sa krus. Ang nasusurat, si Jesus na Nazareo, anhade kan mga Hudiyo. Ining letrero, nabasa nin dakol na Hudiyo, huli taharani ang syudad sa lugar na pinakuan kay Jesus. Asin nasusurat sa Hebreo, Latin, saka Griego. Kaya nagparasabi kay Pilato ang mga poon na padi kan mga Hudiyo, Bakong anhade kan mga Hudiyo ang isurat mo, kundi siya nagsabi, hade ako kan mga Hudiyo. sinimbag ni Pilato. An isinurat ko na, isinurat ko na. Ang mga soldados, pakapakua si Jesus sa krus. Kinoa ang mga gubing niya, asin inapat na hiras. Ang lambang soldado, may hiras. Asin an alikboy. An alikboy, mayo ning tinahian, kundi poon sa itaas, sarong bilog na hinabol. Kaya nagpasinabi-sabihan sinda. Daita gision, kundi ripahan, tanganing mahiling kung mapakiisay. Tanganing mautob ang kasuratan. Pinagbaranga ninda ang mga gubing ko sa saindaman sana. Asin ang bado ko, rinipahan. Ang mga soldados ang guminibo kaini. Nakatindog sa may krus ni Jesus ang sa iyang ina, asin ang tugang na babae kan sa iyang ina, si Maria na Kikleofa, asin si Maria Magdalena. Si Jesus, pagkahiling sa ina, asin sa disipulo na kataig, itong namumutan niya, ang sabi sa ina, Babae, uyaan sa imong aki. tapos ang sabi sa disipulo, Uya an sa imong ina. Poon kan oras na ito, inako siya kan disipulo nin udok sa sadiri. Pakatapos kaini, aram ni Jesus na ang gabos tapos na. Tanganing mautob ang kasuratan, ang sabi, Napapaha ako. may daod na nakalaag duman, pano nin suka.
Ipinurupot ang sarong esponhang huom sa suka sa sarong isopo, asin idinuhol sa nguso niya. Kan akoon ang suka, si Jesus nagsabi, Napapaha ako. may daod na nakalaog duman pano nin suka. Ipinurupot ang sarong esponhang huom sa suka sa sarong isopo, asin idinuhol sa nguso niya. Kan akoon ang suka, si Jesus nagsabi, Tapos na. maluhod tabi ang gabos. Matindog tabi. Asin ihinutad ang payo, ipinaupaya niya ang espiritu, ang mga Hudiyo, palibhasa aldaw nin pag-andam, tanganing da imawalat sa krus ang mga hawak sa sabat, tadakula ang aldaw kan sabat na ito, hinagad ki Pilato, na bararion ang mga tulang asin haleon, kaya nag-abot ang mga soldados, asin binari ang mga tulang, kan enot, asin kan sarukman na isinabay sa iya, pakapakoa sa krus. Alagad, pag-abot kay Jesus, tanahiling ninda nagadan na, da ininda siya binarian nin tulang, kundi ginarod ang sa iyang hirog, kan saro sa mga soldados, asin tulos, luminuwas dugo asin tubig. Anakahiling, nagsasaksing totoo ang sa iyang pagsaksi, asin aram niya na totoo ang sa iyang sinabi, tanganing kamuman, magtubod. Tanangyari ini, tanganing mautob ang kasuratan. Di siya babarian ninto lang, asin ang sarupang kasuratan, mahihiling sinda sa tinusok ninda. Pakatapos kaini, naghagad nin pagtugot kay Pilato si Jose na taga Arimatea, na surukman nganing disipulo ni Jesus. Alagad hilom, huli sa takot sa mga Hudiyo, na mahali niya ang hawak ni Jesus. Asin nagtugot si Pilato, kaya nagduman asin hinali ang hawak. Nagduman man si Nicodemo, itong bangging nagdalaw kay Jesus kan enot, dara sarong halong mira asin olyo, mga sanggatos na libra. Kinuaninda ang hawak ni Jesus, asin pinatos nin lino na may mga pahamot. Susog sa kaugalian kan mga Hudiyo sa pag-andam paglubong. Duman sa lugar na pinakuan kay Jesus, igwanin tatamnan, asin sa tatamnan, igwanin bagong pansyon na di pa linubngan kiisay man. Duman, huli taal daw ito nin pag-andam kan mga Hudiyo, asin huli ta harani ang pansyon, ibinugtak si Jesus. Maluhod tabi ang gabos. Matukaw po muna. Mga tugang, puon kasugma, sagud ngunyan hasta sa Domingo, ginigirumdum ta an misteryo Pascual, an pasyon o pagsakit, pagkagadan, asin pagkabuhay liwat ni Kristo. Kasugma pinagrumdum ta su ultimong pamanggi, asin su pagtugdas kan banal na orden, asin siriman su pagtugdas kan Eucharistia, na iyo su huring pamanggi an enot na Eucharistia. Ngunya na Biyernes Santo, naka-focus kita sa pagrumdom kan sa iyang pagsakit, kan mga padusa sa iya, kan pag-insulto sa iya,
kan pagkurona nin tunok, kan pagpaksan kan krus, sagkod ngunya na hapon, pinagrumdumtaan sa iyang pagkagadan. Ang gabos na ini istorya na dapat padagos na ipag-istorya. Tanganing ang gabos na masunod na kapag-arakian day makalingaw kan gibo nin Dios nin kaligtasan para sa bilog na katawuhan. Kaya paulit-ulit na nadangog taduman sa pasyon na binasa, ang gabos na ini tanganing mautob ang kasuratan. Anong gustong sabihin? Tanganing mautob ang kasuratan. Na gustong sabihin, ini plano nin mahal na Diyos, puon sa kapinunan, puon sa pagkahulog kan tao sa kasalan, igwanin plano sumal na Diyos. Duman pa sa lumang tipan, mababasa ta dyan sa Biblia. Ang gabos na ini plano nin Diyos, ipinag-andam, ini gabos na mangyayari, naggibonin kaligtasan, gibonin mahal na Diyos. Ipinagprofesiya, ipinagtaram, ipinag-istorya, duman pa sa mga anoy na panahon, duman sa lumang tipan, asin ngunyan, nauutob ini, duman sa panahon ni Kristo, ki Kristo mismo, napapanuan, nauutob itong mga sinabi, itong mga kasuratan. Gustong sabihin, suplano nin mahal na Diyos, nin kaligtasan para sa bilog na katawuhan, pinapanuan ni Kristo, nangyayari kay Kristo. Kinukumpleto ni Kristo, nangyayari ang gabos kay Kristo. Tanganing mautob ang kasuratan. Pero ang pagrumdum na ini, bako sa ng historical, narumdumon ta sa mga pangyayari sana. An maluwas garo kaan sarong istorya sanan, garo sarong libro, garo sarong sanang nobela. Pero iba ang pagrumdum kaini mga tugang. Ang pagrumdum kaini nagiging presente. Itong mga pangyayari ito, ninulita, konektado kita duman. Kaintra kita duman sa planong ito. Bako sa nakita nagrurumdum. Pero baga inulit mo sa susarong sine, pauro-utro mo, anong paborito mong pelikula? Piga para uro-utro mo sana. Nagaro ka bako kaintra duman. Ang pagrumdum na ini, kaintra kita duman. Dahil ining pagkamot na ini, itong pagsakit ni Kristo, itong pigrumdum ta kasubagaw, itong pagtanggal sa iya. Rumdumon ta, kaintra kita duman. Ang pigsasabi kan pigrumdum ta, so pagkamot kan Diyos, nagsasabi sa Diyos, sa lambang saro sa tuya, kairiba ka, namutan ta ka, kaintra ka digdi sa planong ini. Kaya ito nagiging presente. Igwang koneksyon sa lambang saro sa tuya. Bako sa nakitang taga-masid, na nagiling kita ki, alimbawa, stage play, nahiling ta sa pagtanggal, magayunon ako nga ni kasubago. Nahiro sa buot ko. Nasulim ni sa pagtanggal. Silensyong kita gabos digdi, nakaluhod. Ipinaglilibot sa bangkay ni Jesus digdi. Sa loob kan simbahan. Dakulaon na retrato ito na imahin. Na ang Diyos na ini, Diyos nin pagkamuot. Dahil mang kita kaipuhan. Pero itinao niya sa diri niya dahil sa pagkamot sa tuya. Tanganing sa original na intensyon na makaireba kita, mapadagos. Tanganing ibalik kita sa Ama. Ipag-ulian kita to be reconciled with the Father. Tanganing ining ginibon ni Kristo na ginigirumdum ta, na parte kita, masabutan ta, na ining nangyari na ining pasyon, pagkagadanan sin pagkabuhay liwat ni Kristo, iyo ang nagtaling ka sa tuya sa kasalan. Tinawang kita nin buhay, tinawang kita nin kusog, hinawas kita duman sa kagadanan sa kasalan. Hinali na, sugapos ta sa kasalan, tanganing makapuon kita sa pagbaklay, pasiring sa kahadaan ng Diyos, pasiring sa kahadaan kan langit. Nan bunga kan pagsakit pagkagadan asin pagkabuhay liwat ni Kristo,
iyo ang buhay na daing kasagkoran na itinaw sa tuya na nagpuuna kan kita binunyagan. Kaya kaintra kita personal ini. Bako sa nakitang nagmamasid. Kundi garubaga, kan nangyayari iyan, yaong kita duman. Sagod ko niyan, yaong kita duman. Yaong kita digdi. As in, ini kabos, nangyayari gararay sa lambang pagmisa. Ririnurumdum ta, ang misteryo kan kaligtasan sa laog kan misa. Ang parte kan misa, liturhiya kan tataramon, kung sa hindi nadangog tagiraray, suplano kan mahal na Diyos nin kaligtasan. As in, sa Ebanghelyo na dadangog ta subuhay ni Kristo, na siya ang nagdara kan kapanuan, na ginibo niya ang gabos na plano kan sa iyang ama. Kaya di kita makalingaw na ining pigibutangon yan, inigabos na pinagrumdum ta dahil sa Diyos namuot sa satuya. Bako sa ng istorya, kundi buhay, totoo, na pinapadagos ni Kristo ining pagkamot sa lambang misa na pinag-aatindiran ta. Padagos ang pagpatawad niya, padagos ang pagligtas niya. Kaya sinasabi niya, paggibuhon nindo ini sa pagrumdum sako. Daita paglingawan ining dakulang pagkamuot nin Dios. Tanganing mautob ang kasuratan. Ang Dios may plano sa lambang saro. Na iyan, na pagkamot na iyan mahiling sa satuya. Na mabuhay si Kristo sa satuya. Na dain na siya dyan nakapako, kundi iyaon na siya sa tuya, buhay. Anhapot, nauutob daw ini sa buhay mo. Sa halipot na panahon, tuninong kita na maghurop-hurop.
Matindog tabi ang gabos. Pamibi nin banmuaan para sa banal na simbahan. Mamibi kita urog na namumutan kong mga tugang para sa banal na simbahan kan Dios, tanganing magkanigong patuninungon kan sa tuyang Dios asin kagurangnan, pagsaroroon na sinbantayan sa bilog na kinaban, asin warasan sa mong nabubuhay na tuninong asin tiwasay, na magmuraway sa Diyos amang makakamhan. Lumuhod kita. Tumindog kita. Diyos na makakamanasin kasagkoran, na nagpahayag ki Kristo kan sa imong kamurawayan sa gabos na nasyon, bantayian mga gibo kan sa imong pagkaherak, tanganingan sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, magdanay sa masarig na pagtubod sa pagpamidbid kan sa imong ngaran, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Para sa Santo Papa, ipamibitan sa tungurog kabanal na Santo Papa Francisco, tanganingan sa tong Dios asin kagurangnan, na nagpili sa iya sa orden din pagkaobispo, bantayan siyang ligtas asin daing kamatean, para sa sayang banal na simbahan, sa pangataman kan banal na banwaan kan Dios. Lumuhod kita. Tumindog kita. O Diyos na makakamanasindeng kasagkoran, na sa imong pagbuot, ang gabos na tugdas, kaugaying hilingan sa mga pamibig, asin sa imong karahayan na tamanan, Santo Papa, na pinili para sa mo, tanganing serarum kaniman sa ng Santo Papa, ikana nakagtugdas, pamayuhan mo ang Kristiyanong banwaan na magtalubo sa biyaya, hulikan sa indang pagtubod, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Para sa gabos na orden, asin kasapi nin mga paratubod, ipamibitaan sa tung obispo si Joel, ang gabos na obispo, padi asin diakono kan simbahan, asin ang bilog na banwaan nin mga paratubod. Lumuhod kita. Tumindog kita. Diyos na makakamanasindeng kasagkoran, ang bilog na hawakan simbahan, pinapabanalasin sinasangkuban kan sa imong espiritu. Imatea kaming nag-aarang para sa imong mga ministro, tanganing sa balaog kan sa imong grasya, ang gabos maimbod na maglingkod sa imo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Para sa mga katikuminado, ipamibita man sa tong mga katikuminikado, nabuksan kan sa tong Dios asin kagurangnan ang talinga kan sa indang puso, asin ang tata nin pagkahera kan Dios, tanganing pakaakoa kan kapatawadan sa gabos na kasalan, huli kan tubig nin bagong pagkamundag, manumpungan ninda si Jesucristo sa tong kagurangnan. Lumuhod kita. Tumindog kita. Diyos na makakamanasindeng kasagkoran, danay mong pinapadakulan sa imong simbahan,
huli kan mga bagong kasapi, pataluboan pagtubod asin pakasabot kan mga katikuminado, tanganing namundagliwat sa tubig nin bunyag, makadagdag sinda sa bilang kan sa imong mga inampon, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Para sa pagkasararo nin mga Kristiyano, ipamibit man ang gabos niya tong tugang na nagtutubod ki Kristo, tanganingan sa tong Dios asin kagurangnan, papagkaniguon sinda, na mga nagsasabuhay kan katotoohan, na pagsararoon asin bantayan sa iyang sarong simbahan. Lumuhod kita. Tumindog kita. Diyos na makakamana sindeng kasagkoran, tinitipon mo ang mga nalalagalag asin binabantayan ang mga tinipon, kaugaying hilingaan na ripumpon kan sa imong aki, tanganing ang mga pinabanal kan sarong bunyag, makaayon sa kabilugan nin pagtubod, asin makasaro sa kaburunyugan nin pagkamuot, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Para sa mga Hudiyo, ipamibita man ang mga Hudiyo na enot na kinaolay kan kagurangnan sa tuyang Dios, tanganing warasan niya sinda na magtalubo sa pagkamuot kan sa iyang ngaran, asin sa kaimbudan sa iyang tipan. Lumuhod kita. Tumindog kita. Diyos na makakamanasindeng kasagkoran, nanuga ka ki Abraham masin sa iyang kapagarakian, kay raking himatea ang mga pamibikan sa imong simbahan, tanganing ang banuan na enot na sinadiri, magkanigong makaabot sa kapanuan nin pagtubos, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Para sa mga day nagtutubod ki Kristo, ipamibita man ang mga day nagtutubod ki Kristo, tanganing naliwanagan kan Espiritu Santo, makaya ninda na maglakaw sa dalanin kaligtasan. Lumuhod kita. Tumindog kita. Diyos na makakamanasindeng kasagkoran, itugot mo sa mga daay nagtutubod kay Kristo, na naglalakaw sa tubang mo na may marhay na buot, na makuanindan katotoohan, asin kaming danay na nagtatalubo sa pagkamot, asin naghihinguwa, sa orog na pakasabot kan misteryo nin sa imong buhay, maging urog na maimbod sa mga saksi kan pagkamot mo sa kinaban, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Para sa mga day nagtutubod sa Dios, ipamibita man ang mga day minagmimidbid sa Dios, tanganing udok sa pusong nagsusunod kan tama, magkanigusindang makaabot sa Dios man sana. Lumuhod kita. Tumindog kita. Diyos na makakamanasindeng kasagkoran, linalang mo ang gabos na tawo, na danay na magsiyasat sa pagmaot sa imo, asin magpahingalo
kun makwa ka na. Warasan namimibi kami, na sa tahaw ni nanuman na maraot na kaulangan, ang gabos na nakakamate kan mga tandanin sa imong kabuotan, asin kan saksinin mga marhay nagibo kan mga nagtutubod sa imo, magugmang magpahayag din pagtubod sa imo sarong Dios, na totoo asin Ama kan sa mong lahi, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Sa mga namamahala kan banwaan, ipamibi taman ang gabos na namamahala kan banwaan, tanganingan sa tong Dios asin kagurangnan, pasunodonan sa indang isip asin puso, susog sa iyang kabutan, pasiring sa tunay na katuninongan, asin katalingkasan nin gabos. Lumuhod kita. Tumindog kita. Diyos na makakamhanan sindeng kasagkoran, yaon sa kamot mo ang mga puso nin tawo, asin ang mga kadapatan nin mga banwaan, kaugaying hilinga sinda na namamahala sa mo, na may kapangyarihan, tanganing sa inman sa daga, ang kauswagan nin katawuhan, ang kapusogan nin katuninongan, asinan katalingkasan nin relihiyon, magdanay hulikan sa imong pagkamatinao, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Para sa mga nasa kahurasahan, mamibi kita namumutan kong mga tugang sa Diyos amang makakamhan, nalinigan niya ang kinaban sa gabos na kaputikan, haleon ang kahilangan, ulangon ang gutom, buksan ang mga kulungan, patudon ang mga tanikala, likayan sa katibaadan ang mga nasa dalan, papulion ang mga naglalakbay, taawanin kaumayan ang mga nagihelang, asin kaligtasan ang mga naghihingagdan. Lumuhod kita. Tumindog kita. Diyos na makakaman na sindeng kasagkoran, ranganin mga nagmumundo, kusog nin mga nagmamaigot, makaabot lugod sa imo ang mga pamibi, nin mga nagkukurahaw sa tahaw nin anuman na kahurasaan, tanganing sa tahaw nin sa indang pangangaipo, sindaman sa nagabos magugma, sa pagkaherak mo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Ngunyan po, isunsunod niya to ang ikaduwang parte, ang pagsamba kan banal na krus. Ano sudah natin?
Sa krus na ini, tinubos ni Kristo ang kinaban. Luhod po kamo tabi, luhod. Luhod tabi. Sa krus na ini, tinubos ni Kristo ang kinaban. Sa krus na ini, tinubos ni Kristo ang kinaban. Pwede na po kita magpila. 2 linya lang po. Banwaan ko, ano ang naginibo ko sa imo, sa anong bagay nagkasala ako. Simbaga ako. Hale sa Ehipto sa kaoripnan, di narada ka sa kaligtasan. Alagad an sa imong para tubos,
sa krus. Ano ang ginimo ko sa imo? Sa anong bagay nagkasala ko? Simbaga ako. Ipinakakan ko duman sa lantad, mananin sa imong kaligtasan. Ikaman sana nagsampal sa ko, naghampak sa sako. Ano ang ginimo ko sa imo? Sa anong bagay nagkasala ko? Simbaga ako. Ipinainom ko sa imo tubig ni kaligtasan. Ikaman sana nagpainom sa ko, an suka asin napdong. Manman ko, ano ang ginimo ko sa imo? Sa anong bagay nagkasala ko? Simbaga ako. Huli sa imo sa kuyang hinampak, an mga hade sa kanaan. Alagad an naghampak kan sa kong payo, daing iba kundi ikaw. Manman ko, ano ang ginimo ko sa imo? Sa anong bagay nagkasala ko? Simbaga ako. Setro na sa hade sa imo tinao. Dit pong pasabot, 10 minutes na po kita mapadagos kan paghadok o pagtaong galang sa krus. Pakatapos po kan sa tuyang selebrasyon kan pagpakomunyon, ipapadagos na po giraray iyan. Tanganing data maantala kimaray ining selebrasyon. Pakatapos after 10 minutes, pasensya na po kung sisang abutan kan 10 minutes, dangan ibabayaw ang krus gabos maluhod bilang pagsamba. Ang pakatapos kan pagkomunyon asin pamibi, subuot giraray na magrani, asin magtaong galang o magsamba. Bukas po yan, buwelo ka mo nagibuhon giraray po yan. Setro na sa hade sa imo tinao, tandanin sa kong pagkamuot. Ikaman sana nagtaos ako, kan korona ni tunog. Manman ko, ano ang ginimo ko sa imo? Sa anong bagay nagkasala ko? Simbaga ako.
Hale sa Ehipto sa kauripnan, dinarata ka sa kaligtasan. Alagad an sa imong para tubos, ipinako mo sa krus. Anwan ko, ano ang naginibo ko sa imo, sa anong bagay nakasala ko. Simbaga ako. Ipinakakan ko duman sa lantad, mananin sa imong kaligtasan. Ikaman sana nagsampal sa ko, naghampak sa sako. Anwan ko, ano ang naginibo ko sa imo, sa anong bagay nakasala ko. Simbaga ako. Ipinainom ko sa imo, tubig nin kaligtasan. Ikaman sana nagpainom sa ko, nin suka asin abdo. Anwan ko, ano ang naginibo ko sa imo, sa anong bagay nakasala ko. Simbaga ako. Huli sa imo sa kuyang hinampag, an mga hade sa Kanaan. Alagad an naghampak kan sa kong payo, daing iba kundi ikaw. Anwan ko, ano ang naginibo ko sa imo, sa anong bagay nakasala ko. Simbaga ako. Setro na sa hade, sa imo tinao, tandanin sa kong pagkamuot. Ikaman sana nagtaos ako, kan korona ni tunok. Anwan ko, ano ang naginibo ko sa imo, sa anong bagay nakasala ko. Simbaga ako. Hale sa Ehipto sa kauripnan, dinarata ka sa kaligtasan. Alagad an sa imong para tubos, ipinako mo sa krus. Anwan ko, ano ang naginibo ko sa imo, sa anong bagay nakasala
sana nagsampal sa ko, naghampak sa sako. Mahal ko, ano ang ginibok ko sa imo, sa anong bagay nagkasala ko. Simbaga ako. Ipinainom ko sa imo tubig nin kaligtasan. Ikaman sana nagpainom sa ko nin suka asin abdo. Mahal ko, ano ang ginibok ko sa imo, sa anong bagay nagkasala ko. Simbaga ako. Huli sa imo sa kuyang hinampag an mga hade sa kanaan. Alagad ang naghampak kan sa kong payo, daing iba kundi ikaw. Mahal ko, ano ang ginibok ko sa imo, sa anong bagay nagkasala ko. Simbaga ako. Sentro na sa hade, sa imo tinao, tandanin sa kong pagkamuot. Ikaman sana nagtao sa ko, kat korona ni tunog. Mahal ko, ano ang ginibok ko sa imo, sa anong bagay nagkasala ko. Simbaga ako. Alesain. Mabalik na muna po kita sa satuyang mga tukawan, asin giraray, ibabayaw an krus, marluhod po kita. An masunod po, pagpakomunyon. Pakatapos kan komunyon, pamibi, asin mabalik giraray kita sa pagsamba, so gustong magpadagos po. Salamat sa natabi. Maluhod tabi ang gabos.
Matukaw na po. Matirindog po kita. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mahal daw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabaan kan sa imong pagkaherak, maging danay na taling ka sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat, kan maugmang paglama sin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Jesu Kristo. Jesu Kristong kagurangnan ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo. Ansa kong katuninongan itinataw ko sa indo. Hare paghilinga, ansa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigoa, na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susug sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraohan kamo nin katuninongan.
Uya ang kordero kan Dios, uya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asina sa kong kalag maumayan. Sa imong pagkamo
mamibi kita. O Diyos na makakaman ng sindeng kasagkoran, na nagbago sa mo hulikan pagkagadan na sin pagkabuhay liwat ni Kristo, papagdanaya sa mo ang gawi kan sa imong pagkaherak, tanganing mabuhay kaming maimbod sa danay na pakisumaro sa misteryong ini. Kagurang na namimibi kami para sa imong banuan na nagrurumdum kan pagkagadan kan sa imong aki, sa paglaom kan sa imong pagkabuhay liwat maghilig ang nagsusupay na bendisyon, magdatong ang kapatawadan, ikawaras ang ranga, magtalubo ang banal na pagtubod, asin magkusog ang danay na pagtubos, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Pwede na po maglinya para sa pagsamba sa krus. Pakilinya na lang tabi ki duwang linya po sa baba